Hello. Good morning. Or good evening. Good night. สวัสดีครับเอ่อคำถามแรก เสียง เสียงผมดังไหมครับ รู้สึกว่าไลฟ์รอบที่แล้วเสียงจะเบา อันนี้ผมเล็งเสียงละบอกได้ Hello, hello. Good morning. Good day. How's everything? เสียงเป็นอย่างไร บอกได้ถ้ายังเบาอยู่ก็ทำใจแล้วนะทุกคนผมเล็งเสียงขึ้นมาแล้ว สวัสดี สวัสดี Hello, hello, hello ไปฟังในไลฟ์เลยแป๊บกำลังดีโอเคฮะ alright cool how's the volume how's the sounds I think my last stream the sound is a little low so this time around I adjusted up a little bit so I hope it's better if not then you can let me know ก็วันนี้เราก็จะมาทำงานกันต่อนะครับในหัวข้อไลฟ์ผมก็เขียนอย่างชัดเจนนะว่ากูขี้เกียจทำนะกับสัปดาห์นี้ผมลุยทำงานมาเยอะมากเลยคือปัญหาคือมันไม่ได้มีแค่ไองานของผมไงปัญหาคือผมมีงานลูกค้าด้วยแล้วผมมีงานลูกค้าอยู่2คนหนึ่งนี่มีเดดไลน์ภายในต้นเดือนนั้นก็คือเดดไลน์พร้อมกับงานมหาลัยอ่ะแล้วงานใหญ่ด้วยตอนแรกก็คือผมแบบว่าไม่รู้จะทำไหวไหมแล้วเขาก็แบบอ้อนวอนอ่ะเขาแบบ please ผมก็แบบก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เดือนนี้เราก็จะได้มีเงินเข้าสวัสดีครับคนดังโอ้มันยังไม่ดังเราจะยังเรียกผมเป็นคนดังไม่ได้นะยังก่อนนะเราได้แค่โพสต์เดียวเองนะถ้าทุกโพสต์ยอดไลค์เป็นแสนนะเรียกว่าคนดังนะไปไหนก็เจอฟีดทำข่าวเหรอเชื่อผมว่าผมยังไม่เคยเห็นสักฟีดแล้วจริงนอกจากผมเห็นแค่2 อันอ่ะผมเห็นแค่2 อันฉะนั้นก็จริงนะแชร์ให้ผมเห็นบ้างก็ดีนะแม่งคนอื่นดูจะเห็นเยอะกว่าผมอีก Alright, so I'm going to continue working on this new cut. So from the cutting, I think we only have 2 cuts where it is animated, like it's hand-drawn. The rest is going to be about visual effects stuff, so it's going to be much quicker for me to complete everything. I think I could theoretically complete every single cut by, I guess, around the 21st of February. I think so. If not, then it's going to be much later, but I don't really want it to be, let's say, like 23rd or something like that, because I want this 1 week to be like a buffer time for me to kind of rest or to fix or adjust anything else that I would like it to be. Because some of these cuts that I've accomplished, I mean not accomplished, sorry, that I complete, they're still quite rough around the edges, so I have to refine it a little bit more. But for now, my single priority is to finish everything first and then refinement later. So this is going to be my main goal. And for tonight, we're going to work on this. เสียงเหนื่อยๆนะครับโอ้คุณไม่รู้หรอครับ สัปดาห์นี้มันแบบว่าค่อนข้างเหนื่อยนะงานมันเยอะครับงานมันเยอะแต่ว่าเงินก็เยอะ งานเยอะเงินเยอะวันนี้ผมมีเรื่องเล่าสุดฮานะคืองานล่าสุดของผมอะ
ไองานที่มันเป็นคัดระเบิดนะครับคือผมเขียนลงไปในคอมเมนต์เนาะว่าผมใช้โปรแกรมอะไรทำมันเป็นโปรแกรมชื่อ EmberGen นะครับยังไม่ถึง EmberGen แต่ว่าเป็นพวกแบบเรียกซะว่าเป็นเหมือน preset จากโปรแกรม EmberGen โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมทำพวก volumetric อะครับทำพวกควันไฟอะไรพวกเนี้ยดีมากเลยนะแล้วมันสามารถเรนแบบ real time ได้คือตอนแรกผมก็ใช้ Blender เว้ยตอนแรกคิดว่า Blender น่าจะได้แหละขนาดน้ำเองทำได้เลยไปง่ายๆใครก็ทำได้แม่งกูรอแม่งเบรกฟิสิกส์ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเพื่อ20กว่าเฟรมโอ้มันช้ามากครับผมก็เลยไม่ได้การแล้วอย่างนี้แบบงานช้ามากแน่ๆผมก็เลยไปหาทางเลือกอื่นแล้วก็มาเจอ EmberGen เนาะที่เขากำลังแจก VDB เนาะVDB จะเป็นสกุลไฟล์ที่เขาเอาไว้ใช้กับพวกvolumetric อะไรพวกนี้นะครับก็ผมก็ลากเอามาใส่ใน Blender แล้วก็ว้าวสุดยอดมากกันเลยจริงๆโปรแกรม EmberGen นี้ต้องเสียเงินนะครับเป็นรายเดือนละ600มั้งเท่ากับผมดูราคาละเท่ากับจ่าย After Effects เลยถ้าหลังจากที่ผมเรียนจบมาแล้วผมก็ต้องเริ่มจ่าย After Effects แล้วล่ะเท่ากันเลยครับราคาผมก็เลยแพลนว่าเดี๋ยวผมจะลองโหลดไอตัว Free Trial มาลองเล่นก่อนแล้วหลังจากนั้นครบ14วันฟรีไทรอัลมันมี14วันเนาะครบ14วันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นยาวๆเลยครับโหลดมาปุ๊บผมก็เล่นแม่งยาวๆเลยคือเราหมดช่วงโปรโมชั่นใช้ของฟรีแล้วไงกำลังจะพ้นสิทธิ์นักศึกษาละนะครับผมทำคาดว่าอะไรไปเสร็จหมดละวันหลังให้ไปดูของมากครับแต่ที่ผมเห็นนะมีใน TikTok กับ2คนมี TikTok แล้วก็มีเพจ Facebook 1 อันแต่ผมไม่รู้มีมากกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่เท่าที่ผมเห็นคือเห็นแค่นี้ถ้ามีอีกก็แชร์ได้ครับน่าจะมีแค่นี้มั้งผมเห็นแค่นี้มีอีกจะได้ไปดูอยากดูว่าเขาพูดไงกันแล้วผมยังพูดไอ้เรื่องโปรแกรมไม่จบเลยแล้วไอ้โปรแกรมนั้นคือผมเมนชั่นไปใช่ไหมว่าผมใช้ของเขาทีนี้ไอ้เจ้าของโปรแกรมเขามากดไลค์โพสผมเหมือนกูไปทำมาร์เก็ตติ้งให้เขาเฉยเลยอย่างนั้นแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โคตรเจ๋งเลยนั่นนายถ้านายใช้แล้วมีปัญหาอะไรก็บอกเราได้นะผมจะทักเขากลับไปว่าพี่ครับงั้นผมขอไลเซนส์ฟรีได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมโปรโมทให้ทุกโพสเลยผมโปรโมทให้ทุกโพสเลยการตลาดทุกคนการตลาดไม่น่าได้นะทุกคนอภิสิทธิ์เราไม่มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะแต่ในใจผมคิดอย่างนั้นแบบอย่างนี้เราไปทำการตลาดให้เขาดีไหมวะเราจะได้ใช้ของฟรีไอ้เชี่ยคิดไม่ดีเลยนะอันนี้ผมก็จะค่อยๆตัดเส้นไปเนาะค่อยทำไปครับทุกคนก็ค่อยๆทำงานนี้ต้องเสร็จภายในวันที่8มั้ง8เดือนหน้านะครับไม่ใช่8เดือนนี้8เดือนนี้ผมจบนะครับมันจบแล้วทุกคนเดือนหน้านะครับซึ่งเท่าที่ผมดูคือทันอยู่แล้วเพราะว่าคัดที่เหลือเมื่อกี้ผมอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายเป็นภาษาไทยอีกรอบคือคัดที่เหลือมันจะเป็นเอฟเฟกต์ซะส่วนมากนะครับแล้วก็จะมีคัดจริงๆจะมีคัดตัวละครอยู่อีกคัดหนึ่งแต่ว่าคัดนั้นไม่อนิเมตนะครับจะเป็นคัดภาพนิ่งคล้ายๆบูล็อกจะเป็นแบบตอนจบของเรื่องครับตอนจบเรื่องผมแพลนว่าจะให้มันเป็นแบบภาพนิ่งเป็นแบบสไลด์โชว์ก่อนจบแบบเอพิกอะครับอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ตะการตามากมายนะนั่นคือผมคิดเอาไว้เป็นไงก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะตูดนี่แม่งใหญ่จังเลยบับตูดใครบับตูดน้องทำไมตูดใหญ่จังผมไม่ชอบวาดตูดใหญ่เลยแต่ผมวาดตูดไม่เป็น ผมไม่มีเลฟเลยนี่ไปแล้วกันผมเป็นคนไม่ค่อยพูดตรงๆก็ไม่ค่อยถนัดอนาโตมีเท่าไหร่นะจนถึงปัจจุบันผมก็ยังไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยได้ฝึกครับไม่ใช่ไม่ถนัดไม่ได้ฝึกเลยมากกว่าแล้วก็มีอะไรน่าสนใจมาเล่าอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับก็คือเห็นมีคนทักผมมา
เรื่องการเรียนมหาลัยเนาะจะเป็นเรื่องของแบบการบริหารเวลาครับอันนี้น่าสนใจประเด็นนี้เดี๋ยวผมพูดสาธารณะเลยกันแต่ผมจะไม่บอกนะว่าใครส่งมาหรือว่าเนื้อหาเป็นยังไงแต่ผมอยากบอกเนาะคือเวลาเราเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยครับความเป็นจริงที่เราต้องเจอคือเราจะไม่ได้เรียนแค่รายวิชาที่เราอยากเรียนครับถึงแม้ตัวมหาลัยเองจะเป็นคนบอกว่าเราอยากเรียนอะไรก็ได้เราแค่เลือกแต่ความเป็นจริงการเลือกครับมันมีข้อจำกัดอยู่เช่นถ้าเราจะเลือกเรียนตัวนี้เราก็จะต้องหาเวลาไปเรียนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวภาคบังคับของมหาลัยด้วยซึ่งพูดตามตรงไอตัวภาคบังคับหลายๆตัวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับอย่างเช่นวิชาเลือกที่ขึ้นว่าวิชาเลือกแต่มึงต้องเลือกอย่างเงี้ยคือมึงเลือกไม่เรียนไม่ได้มึงต้องเรียนอย่างนั้นนะ แล้วมันใช้คำว่าวิชาเลือกทำเฮียอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันระบบมหาลัยเขาเป็นกันอย่างนั้นนะเราต้องเจออย่างเงี้ยเยอะครับแล้วก็มีคำถามน่าสนใจมาคือแล้วเราจะแบ่งเวลายังไงเพราะว่าไอ้ที่ไอ้ของที่เราไม่ได้อยากเรียนมันก็ต้องเรียนแล้วก็ต้องทำให้ดีด้วยไม่งั้นเกรดก็ไม่ดีอย่างนั้นสำหรับผมเคยเจอปัญหานี้อยู่ช่วงประมาณปีก็คงปี3ช่วงปี3นะครับช่วงนั้นมันจะมีวิชาโครงงานมั้งไม่ใช่โครงงานเขียนอะไรสักอย่างเขียนเกี่ยวข้องกับพวกรีเสิร์ชอะไรพวกนั้นครับที่ต้องทำเปเปอร์น่าเบื่อมากเลยโคตรน่าเบื่อเลยแต่ต้องเรียนครับเพราะว่าไม่เรียนก็คือมึงก็ต้องไปเรียนอยู่ดีมึงไม่เรียนวันนี้มึงก็ต้องเรียนตอนปี4แล้วถ้าเรียนตอนปี4หมายความผมต้องยังอยู่มหาลัยมันซวยนะผมก็เลยเรียนให้หมดเลยนะครับก็น่าเบื่อเนาะแล้วก็รู้สึกวิชานี้ก็กินแรงพอสมควรด้วยเพราะว่าคุณไม่ได้แค่เรียนคุณต้องทำเปเปอร์ทำอะไรด้วยมันเสียเวลาทำงานนะครับแต่วิธีที่ผมใช้ก็คือผมก็จะพยายามเคลียร์ไอ้ของพวกเนี้ยด้านนอกหรือถ้าต้องกลับมาเคลียร์ที่หอจริงๆก็จะทำก่อนครับทำแม่งให้เสร็จเลยแล้วก็พยายามทำเรียกว่าอะไรแบบล่วงหน้าผมจะพยายามไม่ทำวันก่อนส่งอย่างเงี้ยเพราะมันเหนื่อยนะครับผมจะพยายามค่อยๆทยอยทำมาทีละเล็กทีละน้อยมันจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับอาจจะไม่ต้องถึงกับแบบว่าเฮ้ยคุณทำตอนวันที่เขาสั่งทันทีอย่างเงี้ยคือถ้าคุณจะแบบมีวินัยขนาดนั้นก็ทำได้แหละแต่ผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนอกจากจะเป็นวิชาที่ชอบผมก็ทำวันสั่งอย่างเช่นไอเนี้ยที่ผมกำลังทำอยู่เนี้ยผมก็ทำแม่งวันสั่งแต่วิชาที่ผมไม่ชอบผมก็ไม่ทำหรอกเสียเวลาทำต่อหมายคือถ้าเราค่อยๆทำมาทีละเล็กทีละน้อยมันจะไม่เหนื่อยมากถ้าเรามานั่งซุ่มทำแม่ง2 วันก่อนส่งเนี่ยเหนื่อยตายห่าครับซึ่งผมเห็นเพื่อนหลายคนก็เป็นอย่างนี้แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องใช้ระบบแบบนี้ทั้งที่ความเป็นจริงคุณก็แค่แบบค่อยๆทำผมจะไม่เข้าใจลอจิกตรงนี้เท่าไหร่เนาะค่อยๆทำมาดิคุณจะไปรีบทำไปแล้วมันเหมือนกลายเป็นนอร์มของการเรียนมหาลัยไปแล้วหรือก็คือการที่คุณมานั่งทำวันก่อนส่งเนี่ยเป็นเรื่องปกติมันปกติยังไงวะคือผมส่วนตัวผมไม่เข้าใจเพราะผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าเกิดคุณทำมาให้เสร็จอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะเห็นภาพเนี้ยติดตาตลอดเลยเวลาที่แบบต้องเพื่อนต้องทำแบบโปรเจกต์ส่งโดยเฉพาะถ้าเป็นโปรเจกต์กลุ่มแล้วผมต้องมานั่งอยู่ด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถทำโปรเจกต์กลุ่มด้วยตัวคนเดียวได้ไงเราก็ต้องมาทำช่วยร่วมเรียกอะไรช่วยกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับแล้วทุกคนก็จะมาพร้อมใจทำกันวันก่อนส่งหรือ1-2 สัปดาห์ก่อนส่งอย่างเงี้ยครับมันมีประโยชน์อะไรวะแล้วผมถ้าเกิดผมต้องเคลียร์โปรเจกต์เดี่ยวนะหรือทำโปรเจกต์ของผมเองไอ้วันที่ทุกคนมานั่งปั่นกันก่อนส่งคือผมทำเสร็จละแล้วผมแค่มาเดินดูเพื่อนเขาเฉยๆไอ้แค่แม่งกูไปเดินออร่าฟาร์มเลยเห็นเพื่อนในสาขากูไปนั่งดูแล้วเพื่อนก็ถามงานผมแม่งผมบอกเสร็จแล้วไอ้ดากูออร่าฟาร์มเลยจริงๆนะคือผมมามองว่าถ้าเกิดคุณแค่เริ่มทำก่อนค่อยๆทำอันนี้คุณไม่ต้องทำอวดคนอื่นด้วยคุณทำเพื่อความสุขของตัวเองแล้วฉะนั้นคนอย่างเงี้ยคุณจะไม่เสียพลังงานมากในแต่ละวันแล้วคุณจะเอาพลังงานที่เหลือในแต่ละวันมาทำสิ่งที่คุณชอบจริงๆได้ถูกป่ะนั่นก็คือวาดรูปใช่ไหมแต่โลจิกนี้มันกลายเป็นโลจิกที่ผิดปกติในการเรียนมหาลัยซึ่งผมก็งงว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่าเสียดายผมคิดว่าหลายๆคนมีศักยภาพครับแต่แค่ว่าศักยภาพอย่างเดียวมันไม่พอที่จะเป็นคนเก่งเราต้องมีวินัยด้วยอาจจะเพราะว่าตัวผมเองก็ตั้งแต่เรียนมัธยมผมฝึกเรื่องวินัยมานานละตั้งแต่ไอ้สมัยวาดรูปรายวันไม่รู้ว่าใครตามสมัยนั้นทันหรือเปล่านะพวกนั้นผมทำที่ผมเคยเล่าทำเกิน100 กว่าวัน200 กว่าวันไม่ถึง140 150 กว่าวันเลยมั้งยาวอยู่นะแต่มันก็
อาจจะไม่ได้ฝึกเรื่องสกิล drawing เท่าไหร่นะเพราะตอนนั้นก็วาดไม่ค่อยได้คิดอะไร แต่มันจะฝึกเรื่องของ muscle memory แล้วก็วินัยนี่แหละครับซึ่งมันเป็นอะไรที่คนส่วนมากไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่มันโคตรมีประโยชน์เลยถ้าเกิดคุณโตขึ้นมาตอนเด็กผมก็คิดว่าสกิลนี้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะว่าอย่างเราเรียนมัธยมทุกคนมันก็มีวินัยกันหมดแต่ผมเรียนอยู่ห้องที่แบบการแข่งขันมันสูงวินัยมันก็เยอะนะครับเด็กไม่ก็ตั้งใจเรียนกันนี่กูทำอะไรเนี่ยกูวาดมือกบพูดไปวาดไปไม่ได้แต่นั่นแหละพอโตขึ้นมาพอคุณเข้าสังคมมหาลัยคุณจะเข้าใจเลยว่าการที่คุณฝึกวินัยมาตอนเรียนมัธยมแม่งโคตรสำคัญเลยแล้วมันส่งผลเป็นเหมือนลูกโซ่ถ้าเกิดคุณมีวินัยงานก็จะเริ่มเข้ามาคุณก็จะเริ่มมีโอกาสในชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกคนผมไม่ได้ขี้โม้เลยเนี่ยผมก็พูดแต่ประสบการณ์จริงๆผมก็ไม่ได้เริ่มด้วยการมีอะไรมีนู่นมีนี่มาก่อนไม่ได้มีคอนเนคชั่นอุตสาหกรรมบ้าบอคอแตกไม่มีผมก็ค่อยๆทำมาแต่ว่าผมยึดตัวเองเป็นสำคัญยึด วินัยยึดความรับผิดชอบเป็นสำคัญอย่างเงี้ยของนี้มันก็ค่อยๆตามมาเรื่อยๆเพราะว่าคนเขาเชื่อถือเราครับเขาก็จะค่อยๆมาหาเราเรื่อยๆอย่างนั้นสำคัญมากใครส่งอะไรตั้งนานวะแบบนี้กลุ่มเพื่อนปิดเลยไม่ได้เรากำลังถ่ายทำอยู่โนนหนึ่งออร่าฟาร์มเมอร์เราไม่ออร่าฟาร์มเมอร์เราสอบไม่ผ่านนะ so I might speak Thai mostly Thai I usually just speak Thai in this live stream but if you have any questions or if you want to talk with me with I mean anything just let me know you can type it in English you can type in Japanese I will try my best to read it I'm not really good though but I can kinda read some basics but it's much better if you just type it in English and I'm going to chat with you no worries at all you don't really have to be shy or anything just let me know like if you have any questions about my work about the productions or just anything in general just let me know น่าแรปอังกฤษเลยคือตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดสมมติผมไม่ได้ถมดำแม่งจะเหมือนแม่งแก้ผ้าเลยเนาะเพราะผมไม่ได้วาดรอยยับแม่อะไรเลยมันเป็นเทคนิคลับของผมคือผมมารู้ว่าผมมาเป็นคนที่วาดภาพไม่ค่อยเก่งคุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยผมวาดพวกโฟล์ไม่ค่อยเก่งผมก็มันมีวิธีโกงหลายวิธีผมก็โกงมึงก็ไม่ต้องใส่เสื้อไอ้เหี้ยว่าไม่เก่งก็ไม่ต้องเสียเวลาเปล่านะครับเราค่อยไปฝึกเอาตอนโปรเจกต์ส่วนตัวก็ได้โปรเจกต์ที่ไม่ใช่มหาลัยก็ได้ตอนนี้ไม่จำเป็นนะแต่ผมไม่ใช่คนวาดเสื้อผ้าเก่งนะผมมักจะมองหาตัวช่วยเสมอนะครับถ้าเกิดผมต้องวาดเสื้อผ้าจริงๆเนาะอย่างเช่นเปิดเบนเดอร์แล้วก็โมเดลชุดเสื้อผ้าให้มันใส่อย่างเงี้ยแล้วก็นั่นนะผมว่าคิดอย่างนั้นดูผมคิดว่ามันเป็นไปได้ในการที่เราจะผสมตัวของฟิสิกส์ใน Blender จริงๆเนี้ยเอามาผสมกับงานวาดอย่างเงี้ยแล้วเราก็วาดทับตามคล้ายๆกับการโลโตเป็นการโลโตทับฟิสิกส์ 3D อีกทีประมาณนั้นนะครับผมคิดว่ามันทำได้น่าจะทำได้ดีด้วยแต่แค่มันน่าจะไม่ efficient เท่าไหร่เนาะการที่คุณมีสกิลในการวาดเองน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าคุณไปทำเรื่อง 3D มันก็เสียเวลาหลายขั้นตอนละผมไม่สนนะผมว่ามันเท่ดีอะไรที่มันเท่ผมทำหมดเดี๋ยวค่อยศึกษาทำไป What are you cooking? It's the new cut for my uni work. It's such a buzzword. Not gonna lie, like uni work. People seem to be going crazy with this uni work. This is the new cut that I'm going to post for this week. Not this weekend. We already posted that for the next weekend. I can show you everything here. It's the scene. She's gonna throw the black hole thing, and then the cut after is going to be the one that I posted yesterday, with like the black haired girl nonchalantly deflect the black hole away. Yeah, this is the cut before that. Okay. เอาละโอ้โหเสือแม่ง แข่งเหมือนปูนเลยสัส ขอโทษนะบันไดกูวาดเสื้อไม่เป็น ผมไม่เคยเก่งในการวาดพวกโปสักครั้งเลย
แบบส่วนอื่นพอไหวอยู่แบบมอเตอร์อะไรพวกนี้ไม่ใช่มอเตอร์ที่แบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบมอเตอร์การขยับร่างกายเนี่ยผมพอไหวอยู่แต่พอเป็นเสื้อผ้ามาหน่อยนี่คือผมไม่ไหวเลย ผมก็บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยทำไมคนดูเยอะจังนึกถึงสมัยรุ่งเรืองของช่องโทเรียสเวิร์กเลยที่เมื่อก่อนคนดู60 กว่าคนน้องผมก็มั่นใจว่าไลฟ์รอบนี้คนต่างชาติน่าจะเยอะกว่าคนไทยนะแต่ผมพูดภาษาไทยนะทุกคนก็จะงงว่ากูพูดอะไรอยู่นะถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นผมคิดว่าช่องผมน่าจะน่ารักมากกว่านี้นะแบบภาษาญี่ปุ่นมันช่างเป็นภาษาที่แบบไพเราะอย่างนั้นนะใครๆก็ชอบนะคุณรู้หรือถ้าเกิดประเทศเรามันมีอนิเมะเป็นของตัวเองอ่ะคุณคิดว่าภาษาไทยมันจะเป็นภาษาที่คนทั้งโลกอยากเรียนป่าวะคือผมก็รู้สึกว่าจริงๆภาษาไทยมันไม่ได้แย่นะแค่มันไม่ได้มีมีเดียอะไรน่าสนใจที่ทำให้ภาษามันน่าสนใจอ่ะอย่างแบบประเทศญี่ปุ่นมันมีมีเดียน่าสนใจบ้านเรามันไม่มีไงน่าเสียดายหรือมีก็ไม่ได้บ่อยไม่ได้ถี่ไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมจริงๆกูจะว่านมยังไงดีอย่างนี้ไม่ได้เมื่อก่อนที่ผมขึ้นโครงเร็วๆอย่างนี้ไม่ได้นะผมจำได้เลยว่าสมัยตอนที่ผมฝึกวาดรูปใหม่ๆเนี่ยผมทำของนี้ไม่ได้แบบการที่จะขึ้นแขนโดยที่ไม่ต้องล่างอะไรเลยเนี่ยโอ้ทำไม่ได้เลยผมต้องแบบไปล่างมาให้จบกันแล้วค่อยทำแต่เดี๋ยวนี้พอทำได้ละยังไม่ถึงกับชินอ่ะผมก็ยังไม่ชินหรอกแต่ผมคิดว่าวิธีนี้มันไวกว่าการที่ต้องไปขึ้นโครงอะไรใหม่หมดสวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับจ้ะก็ผมกำลังนั่งทำงานมหาลัยเนี่ยอีกแล้วนะมันไม่เสร็จสักทีนะผมทำมา3 เดือนแล้วมันยังไม่จบสักทีนะใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกนิดหนึ่งอีกไม่อยากนับคัดนะครับนับแล้วมันเศร้านะนับแล้วหมดไฟนะไม่ต้องนับเราทุกคนไม่ต้องรู้หรอกเราแค่ทำไปเรื่อยๆทุกคนจงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไม่อยากรับความจริงเลยเนาะมันทันอยู่แล้วผมดูแล้วมันทันยังไงก็ทันนะเพราะอย่างที่ผมบอกคัดที่เหลือมันไม่ได้มีวาดลำบากลำบนละ Seems nice. Saw the post recently. Uni work, pretty well cooked. Thank you. Oh, that voice crack. Holy. Thank you so much. I'm also doing a portfolio. Alright. Here's the reality. I am not really good with katakanas, so I'm going to write it down first. And I'm going to try remember what it means. Hold on. Or the hiragana is fine, but like I have some problem with katakana for some unknown reasons. Okay, I'm going to try and translate this. You don't have to give me the answers. Okay. Get. This is re. This ru, I guess. I am just making shit up. Hold on. Okay, I gave up. Do you believe that? I have this ready. Oh, it's not gay. It's de. Hold on. I am not giving up. I am not giving up. This is demo. Oh, it's demo Ryu. Okay, yeah, demo Ryu. Demo Ryu. Understood. Thank you. It's not really that hard. See? If you have this, of course. If you don't, it's going to be really hard. Alright, continue. Job hunting for now and have to somehow think of unique graduation project too. Very tiring. I do understand that. Like you seems to be, I mean not seems, you have to do a lot of stuff even before graduations. I do understand that feeling. But it's quite necessary, unfortunately. It really is. You gotta do this kind of stuff. You cannot really escape from it. Because if you do escape, you still have to do it later on. So it's much better to do it now. Yeah, so I hope the best. Because I also have to do somewhat like you mentioned.
But to be honest, I'm just a little lucky that I got a lot of like how could I describe that? Like audience, yeah. I have a lot of audience and I got a lot of opportunity just because I'm lucky. Because I cannot really explain anything else rather than luck itself. Cheat sheet, yeah. Like I said, I have some problem with that. I don't really understand too why katakana in particular. Like I can read some easy kanjis, no problem. I can remember that. But katakana seems to be a big problem for me. No idea. Like it's like a curse bestowed upon me. Like if you want to learn Japanese, you got this curse. Deal with it somewhat like that. Okay. ว่าบทที่สุดเพราะให้ตัวละครสไปซี่ไม่เพราะรู้สึกจะต้องวาดเสื้อใช่ถ้าผมไม่บอกความจริงทุกคนก็จะคิดอย่างนั้นแหละว่าผมชอบวาดอนาโตมีผู้หญิงนะชอบวาดเคิร์ฟในร่างกายบูบ้าแล้วก็แอสอย่างเงี้ยนะความจริงไม่ใช่ครับกูแค่วาดชุดไม่เก่งนะแล้วกูขี้เกียจอนิเมตด้วยนะคือจริงๆถ้าเกิดผมต้องวาดชุดวาดอนิเมตซึ่งผมคิดว่าโปรเจกต์ถัดไปอย่างที่ผมบอกโอเคผมยังไม่ได้บอกนะครับผมชอบคิดว่าผมบอกแล้วอันนี้ผมไม่รู้ผมบอกหรือยังถ้าผมบอกแล้วก็ฟังอีกรอบนะครับก็คือโปรเจกต์ถัดไปที่ผมคิดมันมี2อันมีหนึ่งก็คือทำให้เอลต่อเนี่ยแต่เอฟเฟกต์ต่างๆอะไรพวกนี้มันจะเริ่มเป็น 3D มากขึ้นมันจะเริ่มแบบ immersive มันจะดูแบบคือกูไม่ได้ขี้โม้ทำเอฟเฟกต์ใน AE แต่ว่ากูทำเอฟเฟกต์พวกนี้บนโปรแกรมที่มันสมควรจะทำอย่างนั้นนะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้เทคนิคการทำงานเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นพวก world building อะไรพวกนี้ครับการทำ environment อาจจะเป็นพวกภูเขาน้ำตกใหญ่ๆก้อนเมฆโตๆอย่างเงี้ยครับอะไรก็ตามที่ผมยังไม่เคยทำกับพวกโปรแกรม 3D ส่วนมากก็จะเป็นการโมเดลลิ่งอะไรพวกนี้อันนี้ยังไม่เคยทำกับอีกอันนึงก็คือแข่งรถครับผมชอบแข่งรถนะผมชอบเกมแข่งรถผมอยากทำอะไรเกี่ยวข้องกับแข่งรถนะก็เอาเอลมานั่งแข่งรถกันนะคุณคิดว่ามันน่าสนใจไหมผมเคยทำแบบเดโมคอมโพสิตไปแล้วดูคนจะชอบกันดีนะแต่ว่าตอนนั้นยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าความรู้ยังจำกัดอยู่นะก็จะมาแก้มือนะแต่อันนี้น่าจะเป็นโปรเจกต์หลังจากที่ผมทำไอ้พวก environment เสร็จแล้วนะครับผมมีภาพในหัวแล้วตอนนี้ภาพในหัวชัดมากคือปัญหาตอนเนี้ยคือภาพในหัวจะชัดมากตอนที่มึงไม่ควรจะชัดคือตอนที่มึงกำลังทำงานอื่นอยู่ภาพทำอย่างอื่นมันจะผุดขึ้นมาผมคิดว่าทุกคนเป็นนะไอ้ฟิลเนี่ยฟิลของการที่คุณแบบว่าคุณมีอย่างอื่นต้องทำอยู่แต่ว่าคุณไปคิดเรื่องอื่นแล้วอย่างนั้นนะครับคือมึงขี้เกียจทำแล้วอย่างนั้นนะมึงอยู่กับมันมานานเกินพอแล้วอย่างนั้นนี่คือข้อเสียของการทำงานระยะยาวนะมันหมดไฟเร็วไม่หมดไฟเร็วก็สมาธิแตกเร็วครับYour style is cool and compositing is pretty looking too. Thank you. My Sakuga movement and timing are well paced. Somehow it feels like you should be a director instead of working under a company in Japan. Yeah, I think so, but I still think that I need more experience. I don't think I can direct anything for now. I mean, if I'm working alone, then yeah, probably. But like working as a team, I don't have like confidence to lead or direct anything just yet. I feel like I want to gain some experience in 3D effects first. Then maybe I can start working on being like a director for some cool anime in the future. Possibly like in the next 5 years or so. Yeah. Still need more time. I need more time in the kitchen. Can't cook. Should be like Shinkai Makoto. Oh yeah. Talking about him, I haven't heard about his new movie for quite some time now. Do you have any info about that?
like after I don't remember the name too, but like the girl, I think she has like a ponytail with like a share, and I don't remember the name of the movie. I haven't watched that one yet, but like after this I haven't heard from him ever since. Not really sure what he's working on. Seems like she has a penis too. No, she doesn't. Yeah, haven't watched that one. I don't know why too. That's weird. But Makoto Shinkai is really cool. Like I think his art style alone is already good enough to be like a history of anime. I think so, because of how revolutionized he is. Like the compositing, the effects, especially the lens flare, like this particular shape of flare. I think it was originated by him, because he used it so beautifully in his work. And I just kind of copy him. Because it also looked beautiful in my work, so I just, just yoink. Mine now. Also, I think the art direction is really cool too. Like the background work is really awesome in Makoto's Shinkai work. Stunning. Super detailed, super stunning. The color, especially the colors, so good. I think he started off as like a background artist, I think, before he switched to a director. Or probably he already is a director, but I think he do have like that knowledge in background art, because it looks so good. Susume. Yeah, it's a Susume. Yeah, I forgot about the name. He's cooking but delayed. I see. Imagine it launched the same year as the next installment of Demon Slayer. Jesus. Just gonna wait. What is he cooking this time? We already have a share. We already have like a comet, not a comet, like a more like a meteor. Huh. What do we have next? It's probably going to be somewhat like a world ending again. Like we have rain from like the raining girl that she can summon the rain. We have like a meteor from Your Name, classic. Meteor. And then we have, I think it was a door, I think. In Susume, I think it's a door or something. Like all of this, for me, it kind of looks like a apocalypse. So I would speculate that the next installment from him would also be like apocalypse related. If not, then I don't really know. We'll see.ถ้าทำเกี่ยวกับรถนี่ขึ้นโมเดลเองไหมผมคงต้องขึ้นเองแหละครับรอบนี้อยากฝึกผมอยากฝึกทำโมเดลบ้างคือรอบที่แล้วคือผมขี้โกงแล้วผมก็ไปโหลดโมเดลฟรีมาแล้วก็มานั่งคือตอนนั้นผมแค่อยากเทสคอมโพสิตเฉยๆเพราะผมยังไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับรถเนาะแต่รอบนี้คือผมพอเห็นภาพแล้วผมพอคิดออกผมควรจะทำอะไรยังไงเพราะฉะนั้นผมจะไปฝึกปั้นรถนะครับผมคิดว่าปั้นรถน่าจะเป็นอะไรที่ฝึกสกิลได้ดีที่สุดนะอาจจะไม่ดีที่สุดหรอกแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าสนใจดีอะไรที่มันน่าสนใจผมอยากทำแค่นั้นแหละผมจะเป็นพวกที่แบบชอบทำอะไรที่น่าสนใจก่อนแล้วที่ความจริงควรจะไปฝึกพื้นฐานก่อนนะใครสนว่าพื้นฐานค่อยฝึกกันแหละไอ้น้องเราไปบอกคนอื่นฝึกพื้นฐานสุดท้ายเราก็ไม่ทำอยู่ดีเพราะมันน่าเบื่อใครๆก็ไม่อยากทำเรื่องน่าเบื่อเราไปทำเรื่องที่มันน่าสนใจแล้วก็ฝึกพื้นฐานในเวลาเดียวกันไม่ดีหรือไม่ขี้เกียจไปว่างั้นแหละโทริโมเดลเลอร์โอ้พูดตรงๆผมไม่มีสกิลด้านโมเดลเลยสักนิดครับคือสกิลทำเอฟเฟกต์ทำฟิสิกส์อะไรพวกนี้ซิมูเลตเนี่ยพอมีอยู่พอคุมได้แต่ถ้าเป็นโมเดลเท่านั้นแหละครับอะไรก็ตามที่กูต้องเข้า edit mode เนี่ยกูไม่อยากทำเลยนะคือกูทำไม่เป็นนะ
แล้วมันเป็นแผลทางใจตอนเรียนด้วยครับตอนเรียนผมเรียนที่ผมเคยเล่าเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกไปว่าผมเรียนตามเพื่อนไม่ค่อยทันเรื่องแบบ 3D แล้วแม่งเป็นเฮียอะไรที่แบบฝังใจมากเลยเรื่อง 3D เนี่ยไอ้สัตว์ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่ยอมฝึกสักทีนะเพราะว่าแม่งแผลฝังใจแบบผมเกลียดฟีลลิ่งของการแบบตามคนอื่นไม่ทันโอ้โหผมเกลียดฟีลนี้ที่สุดในโลกเลยจริงๆกูไม่ออร่าฟาร์มกูเป็นแบบ no aura man กูแบบเศร้ากูเศร้ากูไม่มีออร่าแต่ว่ามันถึงจุดนึงเราก็ต้องฝึกครับเราจะทนออร่าลอสอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยเหรอเราต้องฝึกครับเราก็ต้องเป็นแบบซังจินอูสุดท้ายเราก็ต้องไปแรงดีครับกลับไปเริ่มแรงดีใหม่นะแล้วเดี๋ยวเราฝึกอยู่ในเกรดสักพักหนึ่งเดี๋ยวออกมาแล้วก็เป็นแรงเอสนะแล้วก็เดี๋ยวก็คางแหลมนะแบบเรื่องอื่นตอนนี้เราคางแหลมแล้วไงทีนี้ก็เหลือแค่เรื่อง 3D กับการโมเดลแล้วผมคิดว่าอุ้ยทำไมกำมือวะลืมนะเฮียกูวาดไปพูดไปลืมนะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค I confused the hand I thought like her hand was made like an AI shit not really I forgot I was confused how should I position her palm I'm right now moving my hand in real life just trying to see the pose it's probably like that but she's holding like a black hole it's always something about black hole everything that most of the effects that I'm doing right now is mostly black hole or glass most of them are these two the rest is just kind of like speed line and stuff glowing stuff pretty much it the hand is a little too big sheeting I'm doing a sheeting stuffพี่ชายจะรีเลททุกอย่างซังจินอูแล้วก็โซโล่เลเวลลิ่งไงทุกคนไม่ชอบเหรอค้างแหลมปัญหาคือผมค้างไม่แหลมคนเรานะค้างไม่แหลมShinkai has mastered the color theories 100% I bet he's one of the most famous animators director but Japanese have more liking on Miyazaki Hayao where Yasuo is the GOAT trainer as well yeah I think the Ghibli style is more classic and I think it's more iconic because they are the only one who made that kind of stuff I think it's really old too like the studio the Ghibli studio is quite old so it lived through a lot of generations so I guess that's why a lot of people has like a good memory with them because they exist in this industry for so damn long they're like more like a veterans really good but I don't see most people talk about Ghiblis or Makoto Shinkai nowadays especially like in my recent post most of the people are just saying Mappa or Ufotable and that's pretty much it actually I have not heard of any other names in that post which is quite interesting because there are a lot more cool animation studio in Japan let's say like Bone Studio Wit I think Wit does a lot of cool stuff too like Attack on Titans I really like the Attack on Titans compositing style because it is so professional and they do use it in the seasonal anime that is really impressive because it's really hard to do it or to keep consistency with that caliber of detail really cool boop, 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 boop. Whoop, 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 whoop. Her leg is a little bump so I'm going to smooth that out get someone like that nah not really it's too wide not too wide I mean too stretched
เมื่อไหร่บ้านเราจะมีแบบสตูดิโออนิเมตสุดฮอนะประเทศเราเป็นประเทศที่ตามหลังชาวบ้านเขาอะแบบชาวบ้านเขาอาจจะมีสตูดิโอมาแล้วประมาณ10 ปีแล้วเพิ่งจะมีอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนี้ตลอดเลยน่าเบื่อยิ่งหายเลยทำไมเป็นอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้เนาะประเทศเรามันมีจุดเด่นครับเกย์เต็มประเทศเลยฝรั่งมาประเทศเราแม่งมีแต่เกย์ไอ้เหี้ยเบื่อชิบหายทอมบอยโอ้พวกมึงไปแต่ร้านสังสรรค์หรือว่ามาประเทศกูเนี่ยอะมึงจะไม่ไปที่อื่นกันเลยวะมากินข้าวหน้าปากซอยอย่างเงี้ยมึงเคยทำกันป่ะนี่ผมจะตัดเส้นไปเรื่อยๆนะมันยังไม่เสร็จเลยนะปุ๊บ what the fuck ผิดมันใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนพูดเป็นอะไรไม่เสร็จหรอกแต่แบบผมอยู่กับโปรเจกต์สุดฮานี่มา3 เดือนแล้วทุกคนมันจะจบแล้ว let's go ผมยังจำวันแรกที่เริ่มได้อยู่เลยรู้สึกเหมือนเมื่อวานเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนงานจะไม่เสร็จสักที มันไม่จบสักทีช่วยด้วยมันทำนานจริงๆนะโปรเจกต์พวกนี้ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมมันต้องนานขนาดนี้นานจนรำคาญอะแบบมันไม่จบไม่สิ้นสักทีอะเป็นงั้นจริงๆนะแต่แบบเห็นผลตอบรับสุดปังปุริเย่โอ้คำนี้กูไม่อยากจะเชื่อออกมาจากปากกูเนี่ยสุดปังนี่ก็โอ้มันก็มีกำลังใจเพิ่มมานิดหน่อยนะแต่ก็เหนื่อยอยู่ดี เดี๋ยวผมกำลังมั่วแล้วเนี่ยกูกำลังขี้โม้รอยยับเอางี้ไปก็ได้ก็ช่างมันเถอะกูเกลียดคิดละเราปิดสมองครับแล้วเราก็วาดไปเลย I talked to a Ghibli Kyoani. They're simple, just too cool. Yeah. I think Kyoani did a really good job with Violet too, right? Also their art style, I think, is what set them apart. So iconic. กลายเป็นว่าตอนนี้ Twitter ของผมก็มีผู้ติดตามแซง Facebook ที่ทำมา7 ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ7 ปีหรือยังวะผมเริ่มทำ Facebook มาตอน2019เนาะตอนโควิดมาเพจ Facebook อันเนี้ยทำมาโหเกิน5 ปีอะผมมั่นใจเกิน5 ปีเกือบ6 ปีเกือบ7 ปีแล้วไอสัตว์ Twitter กูลงงานชิ้นเดียววันเดียวแม่งผู้ติดตามเกินไอสัตว์ กูทำมาตั้งนานทำมานานเหลือเกินไวรัลนะขอบคุณคนดำทุกคนนะทุกคนที่มี N-word pass นะครับที่โปรโมทงานของผมแล้วก็ใช้คำของคนดำนะครับผมพูดในไลน์ไม่ได้นะครับฝรั่งอยู่นะขอบคุณดีไหมวะหรือมันเป็นเรื่องดีไหมเนี่ยไม่รู้นะแต่แบบผมมาสังเกตเห็นว่าทุกโพสต์ที่มันเป็นกระแสที่คนอื่นเขารีโพสต์ไปอะครับแม่งเขาเมนชั่นคนดำกันหมดเลยกูไม่ใช่คนดำด้วยซ้ำกูเอเชียไอ้สัสกูเกี่ยวอะไรนะครับเราก็ได้รับเมจิกบีมของคนดำเข้าไปนะครับดังเลยนะครับแล้วคนดำเข้ามารีแอคอีกรอบนะครับที่เขาทำเป็นคลิปใน TikTok ครับคนดูเพิ่มอีกครับโอ้โหเป็นคอนเทนต์สำหรับคนดำเลยนะไอ้เหี้ยวันใสๆของผมมันจบแล้วทุกคน Sadly, as a composer and visual effects lover, I have no place in that two companies. They do not boost something with compositing, but with background art and Sakuga. Yeah, I think so. I think they do treat compositing like more of like a supportive
role rather than like a main character. I think like a Ufotable, they kind of treat compositing like their main power, I think. But I do get that feeling, yeah. So that's why I try to at least be proficient in most of the production side. Is either pre-production, production, or post-production. I try my best to kind of master all of these three big groups, because if I need to fit in the production work, then I can do almost everything. But still, I still like compositing much more than drawing and stuff. So if I have a chance, I might just join compositing team. ขามันใหญ่ไหมวะเนี่ยคือมันเหมือนกับตัวละครมันซูมเข้ามานะแต่เสื้อมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะเสื้อมันหด แก้เลยน้องโอ้เทคนิคคีโมซูมอะไรกันคือมันทำได้เพราะว่าเราใช้เวกเตอร์เลเยอร์ถ้าเราไม่ได้ใช้เวกเตอร์เลเยอร์เราก็ทำไม่ได้นะเลเยอร์ตัดเส้นสุดหาWhat? Are you for real? But I heard Ufotable have 100,000 applicants for recruitment into digital department. Landing a job in Ufotable is like finding a needle in the haystack. Is that true? Jesus. Fucking hell. And I from my research, I think they only have 80 people in the department, I think. I haven't know the numbers of the applications before. That's new to me. Jesus Christ, 100k. Fuck me. Yep, good luck. We aren't getting a job. I just broke her bones. Hold on. I just realized I draw her arm wrong. Her bone is kind of twisty bones. Her new perk. Gum fruit, I think. Yeah, I think this is... Nope, it's not fine. To be honest, I'm too lazy to fix it, so I'm just gonna do this. Forbidden technique. Control T. Too lazy to fix it. It just appears for like 2 frames. You won't even notice this. But Ufotable have like an open recruitment. Not open, I mean a year-round recruitment, I think. So like they open for like quite some time. So that number seems to make sense considering how much time they gave for application for the applicants. 30 people. Jesus. That's even lower. Fuck me. How much odd was that? So like how much percentage? 30 divided by 100,000. I can't do math. ใครก็ได้ครับคำนวณให้หน่อยนะครับอันนี้แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะใครตอบได้ผมให้ล้านหนึ่งนะวิกเก็ตคิดนะไปคิดให้หน่อยก็ดีนะครับผม I'm pretty sure that it's much more lower than 0.0 something percent in landing a job.
but you cannot really think of this like as a percentage, I think, because really it's just more like if your work is aligned with the studio, then all of these percentage doesn't really matter because they're just going to accept you no matter what. So if your work is kind of good enough, then probably they're going to accept no matter what. That's what I think. But yeah, it's also about the competitions and stuff too, I think. Okay, let's continue on this new frame.เนี่ยฟังมาแล้วทุกคนเนี่ยคุยกับพี่ฝรั่งเขาบอกว่าถ้าใครอยากทำงาน Uploadable นะครับคนส่งเป็นแสนนะ คนทำงานจริงมีอยู่30คนซึ่งคือผมว่าตอนแรกผมจำไม่ได้ว่ามัน30หรือ80อันนี้น่าจะ30จริงๆแล้วผมจำไม่ได้ผมไปอ่านในฟอร์มไม่รู้80ผมมัวเลขขึ้นมานะแต่รู้ว่าอยู่หลัก10อ่ะไม่ได้คนเยอะขนาดนั้นแล้วคุณคิดดูดิหนัง2ชั่วโมงอ่ะคนทำอยู่แค่30คนอ่ะมึงเขาทำกันได้ไง30คนนั้นคือมึงต้องแบบมหาเทพหรือไม่ก็เป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันสนุกใจจังอย่างนั้นนะครับที่ผมไปอ่านมาคือ Ufotable จะเป็นสตูที่เขาสื่อสารเขาสื่อสารน้องแล้วเราอยากไปทำกับเขาครับเราพูดญี่ปุ่นไม่ได้สื่อสารอะไรมีห้อง no speak น้องทำไมเกิดเป็นคนไทยแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราอยากทำเกี่ยวข้องกับสายงานวาดสายงานแอนิเมชันมันดูห่างไกลหรือว่าเราไม่ได้เตรียมชีวิตมาผมคิดว่าเพราะเราไม่ได้เตรียมชีวิตมาเองมากกว่ามันคือความผิดของเราเว้ยนี่โทษตัวเองเลยเพราะผมก็มองว่าส่วนตัวผมมองว่าตัวเราก็มีส่วนผิดเพราะตอนผมเรียนมัธยมจริงๆเขาก็มีสอนญี่ปุ่นครับจริงถ้าเกิดไม่เป็นไรคือผมรู้ตัวเองอยู่แล้วผมเอาจริงผมคิดว่าป่านนี้ผมได้ญี่ปุ่นละปอแล้วครับผมไม่ได้เอาจริงก็เป็นความผิดส่วนหนึ่งของผมคนอาจจะแย้งว่าแล้วใครมันจะไปรู้ว่ามึงอยากทำงานอะไรก็มันก็ถูกแล้วเราไม่รู้หรอกแต่เตรียมตัวไว้ก่อนอย่างเงี้ยเตรียมตัวในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการวาดรูปครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าสไตล์งานวาดพวกนี้มันเป็นมาจากญี่ปุ่นฉะนั้นก็ไม่ดีกว่าหรือถ้าเราจะศึกษาญี่ปุ่นศึกษาไปไว้อย่างนั้นแบบมันผมกลับไปนึกก็รู้สึกเสียดายเนาะหรืออย่างน้อยตอนเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยเรียนคลาสญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไปนะครับก็เราก็ต้องมาทำกรรมตอนเรียนจบครับสุดท้ายมันก็ต้องไปเสียเงินเพิ่มอยู่ดี The four priorities of affordable: first, experienced compositor; second, Japanese new graduate with good sense; third, a foreigner Japanese school graduate with sense; fourth, foreign compositor who speak Japanese. Unspoken fact. Yep. And I am not categorized in any of them. I mean, if I'm lucky, I might get a chance to talk with some of their staff, but to land a job or working with them would be quite challenging, I still think. But like I'm pretty sure that if we reach out to them, I think they're going to talk with us, at least. I think so. I have no idea. Oh, I kind of over detail her lips a little bit. And her chin is a little long, so I'm just going to reduce that. Somewhat like that is cool. It's safe. I mean, not only affordable, but most Japanese anime industry. I think I think I understand. Because, obviously, if you want to work in Japanese studio, you gotta be able to speak Japanese, duh. I think they did not set the strict rules, but they request an N2, possibly N1,
in JLPT. Below than that, then it's going to be really challenging. And they say it so nonchalantly, like, yeah, you just need N2, no big deal at all. Meanwhile, I cannot even read katakanas. I am so cooked. We are so cooked. I mean, you might not be cooked. You probably, maybe you already have like a Japanese knowledge, but I don't have any. So it's probably like more than 2 years, if I'm going to say for minimum, more than 2 years of like training in Japanese. And I'm not really sure if it's too late, because they might move on with the project and do some other stuff already. Let's say like a Demon Slayer and some stuff. I really want to have like a participation in Demon Slayer. It has been such an inspiration for me, because I started drawing when like the first season came out, like back in 2019, I think. Oh no, not 2019, more like 2020s. That's when I started doing digital drawing seriously. It's been such a huge inspiration for me. Like, I really love this style. Back then, I don't really know what compositing is, but my sense and my eye can clearly tell that there is something different with this anime. Like, it looks much more professional or more beautiful. And those are like my sense back then. But still nowadays, I still think that they are actively pushing themselves and trying to create new style. And I really admire them for that. Because most of the new installment, like the compositing technique is it's kind of progressing. Like, it's much more detailed, it's much more cinematic. The effects are more cooler. Like, the attention to detail is crazy. Which I really admire them. Because I cannot even do that, because I lack like that critical thinking. Or most of the time I'm just going to notice this mistake when I already air the work, or when I already publish the work. Which I already see in my work. I'm going to show it to you. It's really minor, but I can see it. Where can I show it? Hold on. Like, my first cut, there's like a mistake on the flare. It's really minor, but you're going to see it. Hold on. This one. And this is the first one in the trailer. I mean the teaser. And like, so when she charged in, you can see the flare, this bokeh is moving. Like, it's moving, and then it stops. You can see that, right? It stops. It should not be like that. It should just keep moving along and out the frames. But I think I forgot to move the keyframe, so you just see this bokeh stopping here. And it looks so goofy. Even though like it's only like what, 5 frames? I just see it after I publish the work and I just like, fuck! God damn it. Yeah. So I still lack some kind of like, you know, that eye to see these minor details. Because it's something that if you already saw it, you cannot unsee it. I have N1, but took me 2 years learning like hell. Jesus. Props to you, man. I don't have any N right now. I have no N. I have N7. But still, I think I have to start learning stuff more. Possibly, I think I'm going to take it more seriously after I graduate. Wait, do you need to... I'm not really sure how JLPT works.
do you need to, like, let's say if you have like 300 scores, do you need to score 300 to get the N1, or just pass the bar? Like, I'm not really sure how the bar is. Like, let's say if you pass like a half of the score, do you get the N1 or not? I'm really curious about this. How about I come to Japan and go to Japanese school until you have N2, plus 1 year intensive course and find a job during that period or after that? Just one of the ways. Is that possible? Brother, I have no idea how do I move to Japan. If that is possible, then it would be really great. Because I do think that if you go to the place that you really need to use that language, then you're going to learn really quick. I've seen some of my colleagues do that too, and they seem to be learning fast. And that's a really good choice, not gonna lie. ต้องเลือก N ครับต้องเลือก N ไม่ผมหมายถึงคือตัว N อะ N 5 4 3 2 1ผมเข้าใจเว้ยแต่ว่าคือเวลาสอบมันจะมีคะแนนถูกป่ะที่ผมเคยเห็นนะมันจะมีคะแนนอย่างเช่นเต็ม300อย่างเงี้ยคือผมสงสัยว่าถ้าสมมติคุณเอา N1 ใช่ไหมคือคุณต้องได้300เต็มไหมคุณถึงได้ N1 หรือคุณแค่ได้คะแนน150ผ่านเกินครึ่งเงี้ยคุณก็ได้ N1 It is 100% possible. More like most people are doing that. Yeah. I'm living under a rock then. Jesus. You know what? That's a good idea. Maybe I would consider that. Oh yeah. Then I have a next questions for you. How about housing? Like home in Japan. How do you kind of arrange things around for you to have like let's say like a apartment or something like that? How do you get a residency in Japan? Or if you go to like a Japanese language school, do they provide you somewhat like a residency, or you have to kind of do everything on your own? I'm really curious about this too. Because like, in my mind, I kind of think that, okay, I go to Japan, I learn something. Where am I going to sleep? Like, do I sleep on the street or somewhat like that? ประมาณ90-100คะแนนโอเคไม่ถึงครึ่งด้วยโอ้แค่นั้นมันก็ผมก็ underestimate ไม่ได้มันก็ยาวอยู่ดีนะครับผมก็ตอนนี้ก็เรียนญี่ปุ่นอยู่กับอาจารย์ที่เขาอยู่จุฬาไม่ใช่อาจารย์เขาเพื่อนที่เขาเรียนอยู่จุฬาอักษรจุฬาหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาเรียนญี่ปุ่นจุฬานะนั่นแหละเขาช่วยกันสอนกันอยู่นะตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะมีแพลนไปสอบ N5 มั้งทดลองก่อนนะ N5 นะ N โกะนะ Oh, there's a dorm. Oh yeah, I forgot about that. Wait, I cannot forget about that if I don't know. I don't know that. Yeah. The dorm. I see. Interesting. So how much is the tuition? Like, can you give me like an estimation? So I can kind of prepare how much I need. I do have some savings, but I'm not really sure if it's enough. Just need a range. Now draw that ass. Tight ass. Hell yeah. I cannot draw that curve, so I'm just gonna use a curve to get the job done. Her ass is it's kind of stretching. He's kind of stretching her ass. I'm going to get demonetized. Gotta stop saying this.อย่างน้อยค่าถนนก็ปลอดภัยก็คุณไม่เห็นข่าวนี้กันหรอที่แบบมันมีเด็กที่เขาหนีออกจากบ้านกันในที่เขาไปอยู่โตเกียวกันอะใช่ไหมวะไอ้เหี้ยหรือกูขี้โม้ขึ้นมาอีกละ
แบบหนีออกจากบ้านเพราะพ่อแม่ไม่เข้าใจอย่างนะครับแล้วก็ไปอยู่ตรงตึกอะไรที่อะไรสักอย่างอะไปนอนอยู่แถวนั้นอะน่ากลัวมากเลยเขาแต่งแบบเรียกว่าอะไรวะชุดอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ชุดโป๊อะไรนะแต่ว่าเป็นแบบชุดวัยรุ่นน่ากลัวนะมัน180 total ครับ category ก็ละ60อ๋อมันเต็ม180โอเคอะฮ่อ I see ดูยากจังเลยอ่ะไม่ไปละทำงานอยู่บ้านนั่นแหละปัญหาเยอะกราด I don't know depends on the school I choose and core city too but since you are coming to find a job I would suggest to stay in Tokyo roughly tuitions six hold on let me note that 600,000 yen how much is that in Thai baht is this like the whole curriculum or per year if I may ask เยนทูไทยบาทโอ้ค่ายเงินเยนนี่มันเศร้าที่ผ่านเลยเยอะแต่แบบทำงานมาได้เงินเยนแยกกับแลกกันมาเป็นเงินไทยกูได้ติดขี้120,000โอ้ชิวๆผมมีอยู่5 ล้านไอ้น้องตอแหลกูตอแหลยังไม่จริงไม่จริงไอ้สัตว์ผมมีอยู่5 ล้านผมไม่มาทำหรอก YouTube แบบผมไปทำอย่างอื่นดีกว่า YouTube กูทำไม่ได้เงินด้วยกูไม่รู้กูทำทำไมเนี่ยแล้วผมอาจจะพูดจริงก็ได้นะผมไม่เคยบอกเนี่ยว่าผมมีเงินเท่าไหร่ดาวกันไหมมีไม่เยอะขนาดนั้นหรอกครับกูขี้โม้ไปกันแหละกูนั่งเล่นโลบอกเลยมึงคิดว่ากูจะมีเงิน5 ล้านเนี่ยเกือบนั่งเล่นโลบอกอาจจะมีเงินนั่นแหละแต่ว่ากูไม่ได้เป็นคนสร้างแมปกูเป็นคนเล่นใช่ครับไอกลุ่มนั่นแหละไอเด็กที่หนีออกจากบ้านแล้วรวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็ไปนั่งไล่บ้านกันอยู่ใต้ตึกอะไรสักอย่างแล้วเขาก็มันมีชื่อเรียกอยู่ด้วยเอาจริงแต่ผมจำชื่อไม่ได้อะไรโยโกะสักอย่างกูขี้โม้อีกแล้วนะครับกูไม่รู้นะกูจำไม่ได้นะครับ It's per year and good thing is you can work 28 hours per week as a part-time job and earn around 1,900 yen monthly that is if you work I see interesting I mean we are talking like in real professional tone here meanwhile my Thai people chat just spamming 5 million Robux such a contrast so goofy and to be honest I'm not really sure how should I engage in this community because we have like both people speaking in both language both Thai and English such an interesting interactions but I think yeah I think I can work or maybe I'm going to do somewhat like a commissions probably I do have like I said I do have some savings but it's not that much not enough to support me for like more than a year I think it's quite a lot I think I'm going to try that later for now I'm just going to focus on the most basic of Japanese because I think I can learn this in Thai I mean in Thailand and then if I want to progress then I am going to move to Japan and then start learning things for real Is the leg too long? Nah.
wait nah it's okay ขี้เกียจทำงานแล้วผมทำงานนี่เสร็จผมก็ต้องไปทำสไลด์ต่อเพราะพรุ่งนี้ไม่มีนำเสนอหรอกแต่กูจะทำเพราะเขาบอกให้ส่งวันพรุ่งนี้นะตารางมันบอกให้ส่งคือในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจารย์ผมเขาหายตัวไปแล้วเขามาอยู่แล้วเขาไม่มาตรวจงานผมแล้วผมไม่รู้เขาไปไหนนะเขาหายไปแล้วเขายุ่งเขาบอกเขายุ่งแล้วนั่นคือคำสุดท้ายที่ผมได้ยินจากเขานะก็คือเขายุ่งอยู่นะก็คือคงยุ่งจริงนะครับแต่เท่าที่ผมได้ยินมาเพื่อนคนอื่นนี่โอ้โดนตรวจงานยับเลยโดนตรวจทุกวันนะทุกสัปดาห์ตรวจโอ้ผมไปดูงานเพื่อนคนอื่นนี่แม่งต้องเป็นแบบงานสุดยอดแน่เลยผมเห็นคนบอกกันเต็มหมดเลยครับว่างานผมต้องดีที่สุดในสาขาไม่จริงครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นความจริงว่ามีคนเก่งกว่าผมอีกเยอะครับในสาขานี้มันมีแต่ไอ้พวกบ้าระห่ำนะกูพูดเป็นงั้นแหละไม่ดูหรอกครับยังไม่เคยเห็นงานคนอื่นแต่แบบถ้าคนอื่นเขามีการตรวจมันมีการเช็คกันเยอะยังไงงานก็ต้องดีกว่าผมอยู่แล้วคือผมทำเองคนเดียวนี่ อาจารย์มันก็ไม่ตรวจกูไม่มีใครไม่มีคอมเมนต์ไม่มีเฮียทั้งนั้นไปดูได้ไงว่าต้องแก้หาอะไรโตโยโกะคิดนั่นแหละครับใช่ญี่ปุ่นในหนังสือกับของจริงต่างกันเยอะนะครับเทียบกับอังกฤษได้เลยอังกฤษผมไม่กลัวครับผมพูดอังกฤษได้ไงโยไอ้นี่พูดนั่นแหละไม่พูดแล้วละอังกฤษใครก็พูดได้แต่ส่วนตัวผมมองญี่ปุ่นคือผมเข้าใจแล้วว่าญี่ปุ่นมันยังไงถ้าไปอยู่ในประเทศของเขาเองไงมันก็เราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะกว่าแต่คุณเชื่ออะไรผมป่ะผมก็เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันไว้ตอนผมไปอิตาลีแล้วผมก็คิดว่าไปอยู่อิตาลีเดี๋ยวเราก็พูดภาษาเขาได้ความจริงคืออะไรวะคือมึงพูดไม่ได้ครับโลกมันไม่ได้สวยหรูอย่างนั้นไงนั่นแหละความจริงคือผมที่ผมเคยเล่าว่าผมเคยไปอยู่อิตาลีจริงๆอันนั้นก็กรณีเดียวกับตอนมาอยู่ญี่ปุ่นผมก็คิดในหัวว่าเดี๋ยวตอนไปอยู่อิตาลีเดี๋ยวก็พูดได้เองครับก่อนไปนี่ก็คือทางโครงการเขาก็มีจัดเรื่องภาษาเรื่องอะไรนะหนูพูดไม่ได้เว้ยไอสัตว์6 เดือนมึงอยู่6 เดือนยังพูดไม่ได้เลยฉะนั้นสำหรับผมมันไม่มีอะไรการันตีเขาว่าผมจะพูดได้ฉะนั้นผมก็เลยอยาก play safe ไว้ก่อนด้วยการที่เราเรียนไปก่อนเรียนแบบเรียนให้มึงพูดได้เลยแล้วค่อยไปอย่างนั้นดีกว่าเพราะผมเคยมีประสบการณ์แบบคือปัญหามันคือมึงพูดไม่ได้ไม่พอมึงกลับไม่ได้ด้วยไงถูกปะมึงไปมึงก็ต้องทนแล้วมันเป็นสภาพที่มึงไม่มีความสุขในชีวิตเลยมึงไปมึงก็พูดกับใครไม่ได้มึงคุยกับใครไม่รู้เรื่องสักคนทุกคนกูจะแรปอังกฤษเขาก็ไม่เข้าใจโอ้โหมึงทรมานมากเลยใช้ภาษาบ้านเราก็ไม่มีใครรู้เรื่องเพื่อนก็มีครับแต่เพื่อนอยู่ต่างเมืองหมดเลยคือมันโครงการเขาบังคับให้แบบคนอยู่ห่างกันไม่ให้อยู่ใกล้กันไม่งั้นมันก็แบบไม่ได้เรียนรู้หาอะไรนะมันก็คุยภาษาบ้านเกิดของกันและกันอย่างเงี้ยนะครับโอ้แม่งกูนี่แบบจำขึ้นสมองเลยว่าถ้าเกิดต้องไปต่างประเทศเดี๋ยวมึงต้องเรียนให้ได้ก่อนคือมึงต้องรู้ภาษาเขาแบบลึกเลยแล้วค่อยไปเป็นอย่างนั้นไปแล้วฮะแล้วอันเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเชื่อผมนะอันนี้ประสบการณ์ตรงผมไม่อยากหลอกครับมันไม่มีครับไอ้เรื่องที่แบบคุณไปอยู่ที่นู่นเดี๋ยวก็พูดได้ไม่มีครับไม่มีจริงครับอันนี้ผมกล้าการันตีเลยถ้าคุณพูดได้มันก็มีแต่ว่าคุณต้องฝึกไปก่อนแล้วคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุณต้องพูดทุกวันแล้วมันต้องเป็นการพูดที่แบบคุณต้องพูดแบบ business ทุกวันนั่นคุณทำได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่ใช้ชีวิตประจำวันไม่มีวันครับไม่ได้หรอกโคตรยาก I can talk to you in Discord if you want to talk in Thai. That way the community can be based in Thai. How about you create a Discord server and have 2 channels like Thai based and international? I think we have like a Discord. However, it's more for like a it's for a member in the channel. I used to have a public Discord and I found a problem where I cannot really moderate and it just crashed. It is full of bots. I think we can talk like this. I think my chat, especially my Thai viewers, I think they know English, most of them. Even if they don't understand, I think it's a good opportunity for them to learn too. So it's a good thing. So we can keep doing it. I just mentioned it because I find it really funny. I wish we have like
a live translator. It's gonna be so cool. I'm not really sure where can I get that for the stream. I don't know how streaming works, so I'm just bullshitting. Nah, no big deal, man. Just have fun. You can talk whatever. มาถึงภาษาพูดนะครับแสดงโดยเฉพาะเลยตัวดีถ้าเกิดการพูดนี้ผมก็ว่าพอได้แหละครับถ้าเกิดไปพูดแล้วก็แบบไปด่าคนอื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอได้อยู่มันจำง่ายนะคำด่าแต่ผมมาประสบการณ์ตรงจริงๆก็คือถ้าคุณไปอยู่เลยคุณยากมากครับที่คุณจะพูดได้โดยที่คุณไม่มีพื้นฐานหรือคุณเคยเรียนพื้นฐานแต่เป็นพื้นฐานที่ต่ำมากๆไม่ไหวครับเปลืองเงินด้วยเศร้าด้วยคุยใครไม่ได้โอ้ depression sadอยู่ไปแต่รู้ว่าคำนั้นคืออะไรใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเจ็บปวดของการไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคืออะไรรู้ป่ะครับคือถึงแม้เราไม่เข้าใจภาษาแต่เรารู้ว่าเขากำลังโกรธเราอยู่หรือเขากำลังหมั่นไส้เราและเหี้ยนี่เป็นอะไรที่เจ็บปวดมากเลยเว้ยเพราะใจมึงรู้ว่าเขาอาจจะมีอยากมีปัญหากับเราอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้จะตอบโต้เขายังไงคือเราไม่ได้หวังร้ายอะไรเราแค่พูดไม่ได้จริงๆแต่ว่ามันกลายว่าการที่เราพูดไม่ได้มันทำให้เขารำคาญเหมือนผมตอนอยู่กับโพสเนี่ยผมไม่รู้คือผมไม่มั่นใจเว้ยว่าเขารำคาญอะไรแต่ใจผมอ่านจากคำพูดจากการกระทำเขาผมรู้ว่าเขารำคาญตอนนั้นผมไปอยู่กับโพสเนี่ยเขารำคาญเขาแบบไอ้เหี้ยนี่ทำไมเด็กหายมันพูดไม่ได้สักทีวะอย่างนั้นผมก็งงตัวเหมือนกันทำไมกูพูดไม่ได้สักทีวะตอนเรียนผมก็ตั้งใจเรียนอยู่นะ แต่มันไม่เข้าสมองจริงๆผมไปอาจจะเพราะไปอยู่สายอาร์ตด้วยเนาะเพื่อนส่วนมากเขาก็ไม่ได้ค่อยได้คุยอะไรกันเขาก็แบบอาร์ตอินดี้เลยครับแบบแม่งแต่ละคนแม่งทำแต่อาร์ตแล้วเพื่อนส่วนมากเขาก็คุยอังกฤษกันได้ไงผมก็เลยคุยอังกฤษได้กูก็คุยอังกฤษดีไอ้เหี้ย คือบางคนพูดอิตาลีไม่ได้จริงมันก็จะมีเพื่อนช่วยแปลให้อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรเท่าไหร่ อาจจะเพราะตรงนี้ด้วยหรือมั้งเพื่อนนิสัยดีมากครับเพื่อนตอนเรียนโชคดีสุดๆถึงแม้ว่าวันแรกๆ first impression แต่ละคนจะแบบไม่ค่อยอยากเข้าหาเท่าไหร่เด็กต่างบ้านต่างเมืองมาอย่างเงี้ยหน้าเอเชียไอ้น้องเอเลียน ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่มันเป็นความรู้สึกที่แย่จริงฮะแล้วกูจำจนวันตายไอ้ความรู้สึกเนี่ยกูเห็นแพทเทิร์นว่ากูรู้แล้วว่ามึงเกลียดกูอย่างนั้นฝึกสกิลดีครับผมถึงบอกไงว่าเราจะได้ฝึกสกิลกูเลยครับเรา international คืออย่างน้อยถ้าเกิดคุณไม่ได้ญี่ปุ่นคุณได้ภาษาอังกฤษฮะเพราะว่าปัจจุบันลูกค้าส่วนมากที่ผมรับเป็นคนอังกฤษหมดเลยฮะคนไทยก็มีครับแต่ว่าผมคือกูไม่ว่าง ต้องขอโทษด้วยครับจนในปัจจุบันคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ผมไม่ว่างจริงผมตื่นเช้ามาผมทำงานแล้วผมลืมตาอีกทีคือมันเย็นแล้วครับได้เวลานอนแล้วผมใช้ชีวิตอย่างนั้นไปแล้วภาษามันเป็นอะไรที่ถึงแม้เราจะไม่เข้าใจแต่เราจะจับ intention ของอีกฝ่ายได้ครับว่าเขาหวังดีหรือหวังร้ายหรือเขาอยากคุยหรือเขาไม่อยากคุยคือไอ้ของพวกเนี้ยคือถึงแม้จะเป็นภาษาอื่นแต่เราเป็นคนเราจะรู้ของนี้มันเหมือนแบบร่างกายของเรามันทำให้เรารู้ของนี้โดยอัตโนมัติเกิดเป็นคนนี่มันดีจริงๆนะช็อตนี้เหมือนวันพันแมนเลยคุณจำฉากที่ไซตามะกำลังจะไปต่อยปีศาจได้ปะโอโรจิอันนี้คุณจำฉากนี้ได้ปะที่แบบกล้องค่อยๆซูมเข้ามาแล้วตัวละครก็ค่อยๆกำหมัดอย่างเงี้ยผมจำคัดนั้นได้เลยผมเพิ่งนึกออกผมไม่ได้ตั้งใจกรอบครับผมเพิ่งนึกออกว่ามันคล้ายๆกันเดี๋ยวคนก็จะเริ่มเอาเฟรมวันพันแมนมาเทียบงานผมนะตอนนี้ผมเห็นแบบคนบอกว่าไปช่วยทีเบตหน่อยไปช่วยวันพันแมนหน่อยนายลาออกจากเรียนมหาลัยไปทำไซตามะไปทำวันพันแมนเลยแบบซีซั่นต่อไปคอ2พาร์ทต่อไปนายไม่ต้องเรียนหรอกมหาลัย คือแบบคือผมเข้าใจแล้วมันเป็นโจ๊กแต่แบบถ้าเราลองมาคิดแบบ
ตามหลักจริงๆอะคือกูจะช่วยเฮียอะไรได้ปะนะญี่ปุ่นกูพูดไม่ได้มึงคิดว่ากูจะพูดอะไรได้มึงคิดว่ากูจะทำอะไรได้ตัวกูไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำชอบความอินดี้ของคนนะ Don't remember what live stream of yours, but you asked something like painting style technique on cell and maintaining that stylized texture all through. Have you tried piece of cell MX? I always say it in Discord. Hold on, let me remember that. Painting style. Oh yeah. I think someone. It's probably you or probably someone else, but like someone did mention about cell MX before. Yeah, but I do remember it now. Yeah. It's the period where I start experimenting with compositing style, and I really want. I think it's like a radio blur. So like you have a part of a shadow that has like a hard edge, and then another part is going to be somewhat like a soft shade. I think that's what I'm asking for. And I remember someone did mention about Cell MX. But nowadays I have already found the way that you don't really have to use Cell MX at all. It just needs like an F plugins and you're good to go. I think my latest video, my YouTube video, not the live stream, the video, I do have like a technique breakdown on that. But it's essentially the same. The bad thing is you cannot really control the directions, but to be honest, I don't really think people will notice. Not gonna lie. But yeah. Right, so she's anticipating, not anticipating, anticipation. She's gonna throw the black hole. She's really stretching her body, and then I have like these two extremes, and then she, phew, not extremes, I mean anticipations, sorry. Her neck is like really long. She's like, she ate like a gum fruit. การฟังอังกฤษจะช่วยทำให้คุณไม่ตื่นตระหนกเวลาฝรั่งมาถามว่าอยากเข้าห้องน้ำต้องไปทางไหนนะตอนที่ผมเรียนที่แคมป์นี้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ตอนนั้นมันเหมือนมีอีเวนท์ที่แคมป์มั้งมีอีเวนท์จัดแสดงหนังอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีฝรั่งเดินมาเขาอยู่ที่แคมปัสอะแล้วเขาอยากไปตรงเนี้ยแล้วเขาก็เดินมาถามแล้วเขาก็ถามว่าขอโทษนะครับอันนี้ผมแปลเป็นไทยนะโทษนะครับผมอยากไปตรงนี้ต้องไปตรงไหนฮะแล้วผมมากับเพื่อนผม4 คนเพื่อนผมหลบหลังผมหมดเลย เขาวิ่งหนีหมดเลย แล้วผมก็แบบอ๋อมาตรงนู้นครับอันนั้นเขาก็ถามต่อว่าผมเรียนอะไรผมก็บอกอ๋อผมเรียนแอนิเมชันครับเขาบอกอ๋อไม่คุณเป็นเด็กอะไรเนี่ยเรียนที่ไหนอ๋อผมเรียนเนี่ยครับเนี่ยตึกเนี่ยแคมป์ครับโอเคเท่มากขอบคุณมากครับแล้วเขาก็เดินไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเดินไปถูกไหมนะแต่ผมชี้ไปแล้วว่าอยู่ตรงนู้นอยู่ตึกตรงนู้นแต่ผมอะจำไม่ได้ว่าตึกตรงนู้นเรียกว่าอะไรผมก็เลยบอกนั่นนะครับตึกตรงนู้น that building right there ประมาณนั้นอะแล้วผมก็ไม่ได้ดูต่อด้วยว่าเขาไปไหนต่อ ก็อาจจะไปผิดทางก็ได้ ขอโทษนะพี่ผมจำชื่อตึกไม่ได้แต่ว่านั่นแหละนานทีผมจะได้แบบงัดเอาสกิลฝรั่งสกิลฝรั่งอะไรคือสกิลฝรั่งสกิลอังกฤษมาใช้ในโลกความเป็นจริงนะคือพูดในไลฟ์สตรีมมันก็พอพูดได้แหละเนาะเพราะเราไม่ได้ต้องสื่อสารกับคนอื่นโดยตรงอย่างเงี้ยครับแต่พอมันต้องมีเรื่องสำเนียงอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มประหม่าอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นอังกฤษเนี่ยเป็นอะไรที่ฝึกได้ฝึกไว้เถอะครับขอพวกเนี้ยอย่างน้อยก็ฝึกฟังไว้เหมือนภาษาญี่ปุ่นนะผมก็พยายามฝึกฟังอยู่นะตอนนี้คือผมมาเป็นพวกที่พอจับใจความได้แต่ถ้าเกิดแม่งเริ่มเป็นศัพท์ทางการศัพท์เฉพาะนี้กูก็ไม่ไหวเหมือนกันกูไปได้กูไม่อยู่แล้วไอ้สัส
True, F plugins for 2026 After Effects. Basically, the latest version is cool, more effects to use. But Psoft might be industrial too, if I remember correctly. It is. Yeah, it is. It is industrial. Oh, holy voice crack. It is industrial too. And that's the reason why it's not open source like FS. Not FS, like F. You have to pay for that. But it's not that expensive, I think. But since I already have F and most of the plugins in there can already do most of the stuff I need, I don't really have a reason to try Psoft. But I think probably Psoft is much quicker, I think. Because some of the F plugins, it's a little slow. And oh my god, that voice crack. And like the stability is not that great because sometimes the programs can crash because you use like an F plugins. So it's a little trade-off, but at least it's free and open source. คือพักนี้ไปย่านที่คนต่างชาติเยอะใจหนึ่งก็อยากลองคุยอีกใจหนึ่งก็เขินกับคนไทยด้วยกันยังไม่ค่อยคุยเลยผมเข้าใจครับเขินอะความเขินอะ คืออาจจะเพราะผมพูดอังกฤษไม่ใช่ผมฝึกพูดมันตั้งแต่เด็กแล้วผมเลยไม่ค่อยเขินแต่ว่าผมเข้าใจฟีลอะคือปัจจุบันจริงๆมันก็น่าเขินนะแบบถ้าสมมติผมแบบพูดติดสำเนียงไปเลยไม่ได้ติดใช้สำเนียงไทยครับมันก็เคยมีพวกคลาสที่เป็นคลาสอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไปพูดหน้าห้องผมใช้สำเนียงไปเลยอะคือถ้าตอนเรียนมหาลัยเพื่อนเขาก็ไม่อะไรกันหรอกครับเพราะคนส่วนมากที่เรียนมหาลัยเขาก็พูดติดสำเนียงกันแต่ว่าถ้าเราไปพูดตอนเรียนมัธยมกับเพื่อนก็จะเขาแบบขำอย่างเงี้ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าการที่เราพูดให้มันแบบถูกต้องจริงๆกลายเป็นโดนขำอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องประหลาดในประเทศเราเนาะกูทำอะไรได้ดีมึงก็ล้อกูอย่างเงี้ยนะมึงเป็นควยอะไรกันวะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยนะกลับไปมองแล้วก็รู้สึกรำคาญแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรมากคือกูพูดติดสำเนียงก็เรื่องของกูอย่างเงี้ยนะกูทำเรื่องของกูอย่างเงี้ยนะแต่ผมเข้าใจครับว่าผมเคยได้ยินเพื่อนบางคนเขาพูดอังกฤษดีมากเลยนะแต่ว่าเขาเขินอะเพราะแบบโดนล้ออย่างเงี้ยนะครับน่าเสียดายมึงก็พูดดีนี่หว่ามึงแล้วมึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะมึงกลัวเพื่อนล้อมึงก็ตั้งใจพูดมึงพูดให้แม่งอกแตกกันไปเลยเหี้ยมึงกลัวอะไร Wait, where's her ear? Where's her ear? Hold on. Her ear just disappeared. Oh, damn, my bad. ผมยังไม่อ่านแชทนะครับเพราะถ้าเกิดผมอ่านเสียงผมจะแหบมากนะครับสำลักน้ำลายตัวเอง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเฮ้ย4 ทุ่มแล้วเหรอวะเป็นไม่ได้ไงวะเนี่ยกูทำไป4 เฟรม4 ทุ่ม what the fuck งานนี้มันจะนานอีกแล้วเหรอตอนแรกผมคิดว่าจะทำแป๊บเดียวเนี่ยอะไรวะแป๊บก็เว้ยนะแล้วงานลูกค้าผมยังไม่ได้ทำต่อเลยคือผมก็ทำมาแล้วแหละมันเหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วแต่ผมขี้เกียจนะเฮียอะไรที่มันจะได้เงินกูไม่ทำไปซาดแม่งกูก็บ่นว่าไม่ กูก็บ่นว่ากูขี้เกียจไอ้เฮียนั่นที่ความจริงคือแบบไม่มีเวลาขี้เกียจเลยลูกค้าเขาตั้งความหวังกับผมมากเขาอยากได้งานเอาไปเดบิวต์เขาส่วนมากงานผมเป็นแบบลูกค้า VTube อยากได้งานไปเดบิวต์นะแล้วก็แบบเขาแบบเขาอยากได้มากๆแต่ผมบอกผมไม่ทำเขาร้องไห้แล้วก็แบบเขาส่งอีโมจิร้องไห้มาผมก็ได้ว่าทำกันได้เหี้ยไม่ทำจริงหรอพี่ ผมน่าต้องเริ่มหาทีมแล้วแชทครับมีใครอยากช่วยผมทำงานไหมผมให้ค่าขนมเป็นเงิน 4,000 บาทแต่มันเป็นขั้นตอนวาดอะใครอยากวาดไหมถามไม่กันนะครับเดี๋ยวผมก็ทำเองอยู่ดีถามความสมัครใจไงแล้วผมชอบอันนี้เว้ยคือตอนที่
สต์ผมมันแบบเริ่มเป็นกระแสอะมันมีบริษัทหนึ่งอ่ะเขาทักมาบอกผมเลยว่าเขากำลังหาคนช่วยทำงานอ่ะแล้วสิ่งที่เขาพิมพ์คืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าบริษัทเขาอ่ะจ่ายให้เยอะกว่าที่แมปป้าจ่ายก็เลยมึงจะมาขิงแข่งกับแมปป้าคือมึงกลัวแมปป้าติดต่อมาแล้วกูรับอย่างงี้อ่ะแต่ปัจจุบันแมปป้าก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรผมมานะครับยังเขายังเงียบอยู่ครับเขายังเงียบอยู่เขากำลังวางแผนอยู่แล้วผมต้องระวังตัวไว้นะครับแล้วก็ต้องอยู่บ้านทุกวันนะครับวันไหนผมออกบ้านนั่นคือความเสี่ยงนะครับอยู่มาวันนึงผมออกบ้านเพราะว่าผมไม่กลับมาอีกเลยนะตื่นมาทีอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็มีกระดาษวางอยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็ปากกาดินสอนะครับแล้วก็บังคับให้กูวาดรูปทั้งชีวิตเลยนะเรียบร้อยเลยจบแล้วนะต้องระวังตัวครับผมช่วงนี้ผมต้องระวังตัวดีๆนะแม่ป้าเขากำลังจ้องจะเล่นตูดผมอยู่นะJapanese compositing industry mostly rely on Red Giant, especially particular in Mer. I have heard of that too. I've never tried it, but it seems like, yeah, it seems like most of the visual effects are created by particular. But I am trying out the Embergen right now. Embergen, really like this program because most of my focus right now I really like to do something volumetric 3D visual effects, somewhat like that. So I'm going to try Embergen and I will see if it fits my workflow. I think it will, considering the open VDB files that they provided in Embergen. Oh, not in, from Embergen. I tried it out and it is really great. So I'm going to experiment more. The particular Mer, I think I'm going to try it much later. Because, to be honest, it's kind of expensive. And also you have to pay monthly for that, so I don't really have the sufficient funding for now. Maybe later, once I stabilize my income. Monthly income, I mean. Because the problem right now is some month I get a lot, some month I get none. That's the beauty of freelance. You don't even know your own income. If you're lucky that month, you're going to get a lot of work. If you're not, then you're going to starve to death. That's the beauty of being a freelancer, baby. Woo! Fuck yeah. Unbalanced life. Just what I need. Hold on. I think she is kind of gaining a belly. She's getting fatter. Every time she wants to throw this black hole, she gets fatter. Oh, damn. Hold on. Okay. So we want some... Yeah, the tilt on the body is okay, but like her ass is kind of... It's kind of getting smaller. Let me try to fix that. Nah. It's like you trade the power with the size of the ass. Like the more speed you want to throw, the more the fat in her ass is going to dissipate. Okay, much better. There we go. Love ถูพื้นล้างห้องน้ำกูถามจริง Why แล้วผมก็บอกก็ I gonna buy some food maybe 7-Eleven so what about you เขาก็ friend house หลังจากนั้นไฟเขียวแยกย้ายอังกฤษนี่ฮาจริงโอ้สภาพเขาไปกินที่เพื่อนไงเขาไปกินบ้านเพื่อนไงเราไม่ไปเซเว่นมันแพงเซเว่นเดี๋ยวนี้ขายของแพงมากครับขนมห่อหนึ่ง20 บาทข้างในมีเล3 ชิ้นไม่เลเหล่านี้30 บาทแล้วไอ้สัตว์มันมาถึงแพงขึ้นขนาดนั้นวะขนาดอากาศเท่าเดิมคือมันขายออกซิเจนกู25 บาทอีก5 บาทคือค่าขนมออกซิเจนอีก5 บาทออกซิเจน25 บาทไอ้สัตว์รับถูพื้นล้างห้องน้ำครับคุณไม่ต้องถ้าอย่างนั้นผมว่าผมทำงานที่ไทยแหละผมไม่ต้องไปญี่ปุ่นหรอก
ผมโดนอิเซกายเป็นแมปป้าผมไม่ได้โดนอิเซกายผมโดนลักพาตัว ยังไม่ตาย คุณคิดว่าชีวิตถัดไปของผมคือผมจะไปเป็นพนักงานแมปป้าอย่างเงี้ย But particular is just easier and more functions. You can create them with built-in effects plugin too, just for extra time and headache. Yeah, I do understand that. Damn. But yeah, I think because it's quicker, which is something that compositor really needs, is the agility and because you gotta do a lot of hundreds and hundreds of cuts, so you need some way to like make everything efficiently. So any plugins that can benefit in terms of like speed and stuff would be pick in the industry, I think. But for me, like I said, I still work in more of like an indie production. So for now, I'm just gonna try anything that I can get my hands on. But yeah, in the future, I would try particular and mer. I am not really sure how do you call that. Is this a mer? Is it like a MIR? I have no idea. I think another plugins that is interesting. I'm not really sure if you heard of that. I think you might. It's Furikake. This one is also a plugin for particle effects. This one is it's a one-time purchase, so you don't really need to subscribe or anything. And I have tested it out, and it works really good. You can create a lot of like particles without any lags, which is really fascinating to me, because most of the time, if I want to create something sophisticated, it's gonna be laggy as hell. This one doesn't lag, which is really cool. I haven't purchased this one yet because I still hasn't find any good use with these plugins right now, because I can just launch Blender and then do almost the same functions like Furikake, if not better. So for now, I don't really have any place for this man. No, not this man. Jesus, I'm gay. Like not this this plugins for now. But I think you have heard of this, right? Particle plugins, really cool. I have Furikage real time very good. Yeah, I thought so. But apart from that, I haven't heard of other plugins yet. For now, the only paid plugins that I have are Deep Glows, the Deep Glows 2, and the other one is the Optical Flare. Yeah, that's all I have. The rest is just like free stuff or open source stuff. All of them F plugins, and that's pretty much it. The rest is just built-in plugins and hopes and dreams. Nothing else. Boop, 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 boop. ตีนใหญ่ขึ้นนะแกตีน Come on, please. Let me get this line, please. Please. There we go. Boop, boop. Got Furikari 40% off when launch. Like 16,000 yen. Another price soared up and it's like, is it? Fuck me. Oh, god damn it. I should have purchased it a long time ago, but I did not. Sad. Well, too late now.
Okay, so she kinda tilt her body. Yep. Leg is kinda it's kinda weird. Okay. Everything is getting more expensive, huh? That is so sad. I wish the price gonna stay the same. Sad. นะครับเราได้พูดกันมาเยอะมากนะครับเราได้ไลฟ์สตรีมมาทั้งหมด2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเราเสร็จไป4 เฟรมนะ4 เฟรมที่เราเสร็จไปนี่คือแค่ตัดเส้นดำนะครับ คุณว่ากี่ปีมันจะเสร็จวะทุกคน มันไม่เสร็จสักทีเหนื่อยแล้วนี่คือความท้าทายของการทำงานคนเดียวนะครับคุณเหนื่อยคุณพักไม่ได้ครับไม่มีใครทำรับช่วงต่อนะคุณเป็นนายของตัวเองนะเมาส์ฉ่ำรู้สึกว่าเมาส์เยอะกว่าทำนะปากขยับเยอะกว่ามือนะตอนนี้การสื่อสารเนี่ยทุกคน communication นะช่วงนี้มีพี่ๆที่เขาอยู่ญี่ปุ่นกันมาเต็มเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะพี่ฝรั่งคนนี้นะครับเขาผมไม่รู้เขาอยู่ไหนนะเขาอาจจะอยู่ญี่ปุ่นก็ได้นะก็ดูเหมือนเขามีประสบการณ์ในการอยู่ญี่ปุ่นนะก็ดีฮะเท่ดีนะคุยกับพี่เขาเราก็ได้ความรู้นะครับพี่โทริจะไปญี่ปุ่นแล้วนะไปดูดอกซากุระ1 วันแล้วก็กลับนะ งานมีแต่มือไม่ขยับปากขยับเยอะกว่ามือพี่พาย There we go. I've talked with the directors of cinematography of ReZero and Fire Force. They gave really good advice and share knowledge and rules of compositing and get well with international students too. Oh, that's really good. How can I mean, I'm going to be really, I'm not really sure how if I might sound rude or something, but how did you get in touch with them? Like why in my mind I thought like this question is going to be quite rude. I'm not really sure. Because I feel like I'm asking something personal. If you are not comfortable sharing, yeah, just add me on Discord or you can message me in Discord. Just let me know.แล้วก็จะมีมือเป็นไร speed line speed บำเพ็ญกูลอกวิธีพูดพี่บูมมาหมดละดูคลิปเขาเยอะเกินแบบนอนไม่หลับวันไหนผมเปิดคลิปพี่บูมนอนหลับฝันดีสุดๆนอนไปขำไปเนี่ย
ผมว่าตูดมันใช่ไหมใช่ผมไม่ได้คิดเองตูดมันยืดปลาของแล้วตูดใหญ่อีกตูดมันก็ค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆความเท่นะความเท่ของผู้หญิงนะแต่ถ้าคุณอยากจะปลาอะไรตูดคุณใหญ่ขึ้นกูมั่วไปก็ได้ที่กูวาดผิดเฉยๆนะไม่มีอะไร ว่าอนาโตมีก็ยังเป็นสิ่งที่ยากเหมือนเดิม School connections they come to school and they have Twitters too. Oh, I see. That's really good. Congrats. Wait, so do you want to go work as a compositor or do you want to go to work in other roles? I think compositor, right? You seem to be passionate about that, but I'm not really sure. Man, the school connection in Japan is really cool. Like in Thai, we don't really get these kind of like informations at all. Let alone like talk with the directors and stuff. I do have some opportunity to talk with the director in Japan studio too. I'm not really sure if I'm allowed to talk in details because I haven't asked the director of photography yet, so I'm not really sure. But I will let you know if anything update on that. Okay, so she is holding this pose. She is going to throw the black hole. Let's go. Woo! I want to show her muscle definitions, so I'm going to enlarge that a little bit. So she's going to get ripped. It is just one single particular pose. She's going to be really ripped like Maki in Demon Slayer. Not Demon Slayer. Who the it's from Jujutsu Kaisen. Jesus. Wrong anime, man. Like, do she use heavily restriction to beat Demon's ass or something? Jesus. How did I confuse that with Demon Slayer? Fuck. I am a compositor and effects artist. My main tool is Houdini, After Effects, and Photoshop. Sub-tools are Maya, Blender, ZBrush, Substance Painter, and Marvelous Designer. And I have no idea of that last one at all. But it seems really cool. Do you like your job? I think you do, right? You seems really passionate talking about this kind of stuff. I'm really glad for you, man. I'm pretty sure that you have faced a lot of hardship before too. Which is really great. Because you now learn a lot of new stuff. Because I won't get this type of info from anyone else. At least in my college and stuff. So I'm really grateful that you share this stuff to us. Really happy. Okay, so she's gonna get ripped. Her muscle is gonna tense up a lot in this pose right here. I'm going to draw a very blocky anatomy design. Not anatomy design, anatomy. Because I kind of think that these blocky shape
it's going to translate into like a very muscular build. Just this one pose. Just want to exaggerate things a little bit. Hi, I'm new to your channel. Was blown away when I first saw your works. By the way, are you planning on making an anime all by yourself? Not a full-fledged anime, like 24 minutes or something like that, because it's almost impossible to do it alone. You can, if I have like 10 years to do it. But I think in the future, maybe. For now, I'm going to focus in more small animation, possibly only in like 1 or 2 minutes, and collaboration works. I want to gain some more experience first before I do stuff on my own, which like a big project or something like that on my own. We'll do that later. I like this job, but I dislike salary for this job low. Can I ask how much is that? If it's like an NDA or something like that, then you can let me know. Thank you for checking my channel. Really happy. But to be honest, most of my work wow. Most of my work right now is just me doing my own stuff without any, production help. I mean, I do get some critics and some help, but most of the things that I'm creating right now is just me doing it by myself. I think it's actually more fun to do stuff by yourself because you have to face more challenge, and you also learn more stuff quicker because you are tackling things on your own. Really cool. Well, I'm exaggerating her muscle a lot. I guess it's a little too... I think it's a little too much. Yeah, it's just like... the contrast is too insane. Yeah, I'm going to fix the anatomy a little bit. Somewhat like that. But her muscular build, it has to be a little thicker. Like her back has to be more wider for it to kind of make sense with the previous frame. But this turn is anatomically impossible, I think. Damn. Never mind. No, if it looked cool, then it is what it is. I am not an employee yet. I am still a third-year student, but I smell around 220 yen per month after I graduate. I think the last stream someone did mention this kind of like figure before. Is it you? I don't think so. It's another guy. But if I'm mistaken, I'm deeply sorry. I'm so sorry. But I do think they did mention around 200,000 yen. You're a third-year student, so you are younger than me. I am a fourth-year student. But to be honest, I think the age doesn't really matter here. So we are in the same group range. I mean age. In the group age. Yet it was me. Oh, it was you. I see. I don't remember the username. Really sorry. You said that the trailer was a uni project or something. Did you show it to your teacher and classmates? If so, how was everyone's reaction? I wish to know that too.
Well, if I'm going to be blunt here. If I'm not going to, I'm just going to be blunt. I won't hold back anymore. My teacher hasn't responded to my updates for like a month now. And well, the next update is going to be on tomorrow. I'm going to send the new updates plus the trailer, and I doubt that he is going to react to my trailer at all. I don't think he's going to care. It doesn't seem like they care at all. For some unknown reason, like they don't take it really seriously. My uni, I mean, like they don't give a fuck, man. They just let me do whatever I fucking want. I am a little salty, a little pissed because, well, for my section, my teacher he has around like 5 students to foresee and to kind of give some advice on the project. And to be honest, all of these 5 people haven't received any criticism in the project ever since. We have like a group chat and he hasn't replied to my message like forever. And for my friend reaction, I asked my friends about my work, and most of them are quite blown away with my work. But to be honest, most of them have already seen my work because I do updates on like a Facebook, which is my main platform. I do post more on Facebook, and my friends are mostly there, so they have already seen my work, so it's not that hype. But yeah, if we are talking about teacher, then yeah, it is so stupid, man. Like they don't take their work seriously. That's the problem. It's like I have a feeling that everything that I'm doing right now is going to go in vain. They don't give a fuck. Not a single fuck was given. Yeah, it's not that big deal, but like, yeah, a little salty, but that's it. Wait, oh, damn. I am a 3rd year, but I already graduated from another major. Now I'm 25. Okay, so you're much older than me. Okay. I am 22 right now. I did not upgrade, I mean update my Twitter bio. I'm now 22. And I also asked my friend about the presentation for this project in particular. They said that they won't hold any like a auditorium presentation at all. It's just gonna be like a text stuff. So I just text my professor like, here's my finished work, here's my update reports, here's my something and something else. I have no idea about the documents and stuff. I'm going to study that later. But it's it's not like we are going to get like a live reaction of my friends in the auditorium or something like that, unfortunately. Okay, I'm going to tilt her legs a little bit so it fits with the previous frame more. Hello, hello, good morning, good day, welcome.
Okay, I'm going to... Oh, holy voice crack, Jesus. I'm going to play this a little bit. Okay. Still quite... It's wiggle a lot. It's kind of wiggly. Going to move this a little bit down. Boop, boop, boop. Okay. I'm going to fix this hair, not hair, but hand a little bit. So she's going to have like an open palm. Kind of like when you're going to throw a baseball. Yep. Huh. But it looks really weird. Never mind, I'm just gonna keep it original. Okay. Going to fix this one instead. Do you want me to ask about your work to the directors and professors right now? I don't know if they will give feedback since they're busy and you are not related to our school, only if you want me to. I don't think you have to do that for me, man. I'm really grateful, but yeah, I do think that they have like their own work. So it's completely fine. But I'm really grateful that you suggest that to me. Maybe if they said that they are free, then maybe I would like you to please do that for me. But if they are busy, then please don't. I don't want to give them more burden. Nah, don't do it for them. Do it for yourself. It would definitely be of help in the future. The praises are just for encouragement. If you are focused enough and like what you're doing, you don't need it. Yeah, that's what I thought too, man. Because I kind of like, never mind. At least people on the internet really love it. A lot of people, not people, like a lot of people. So if my professor doesn't care, so be it. I'm going to do it for myself and for the love of the game. And I'm going to hope that more people, or at least existing fan base, are going to like it. Boop, boop. But they are super strict and normally always saying these need improvements. This is not up to the standards of the anime industry yet. No, I do get that. Because, yeah, to be honest, if you want your student to grow, then this is the way. You gotta be harsh on them. But like I said, yeah, if they're busy, then please don't ask them to do it for me. If they are not, then maybe you can ask them. Also, if you're busy, then you don't really have to do it for me, man. Really appreciate it. I have been stuck into this frame for quite some time now. I gotta start locking in and complete this drawing. I gotta stop fidgeting all of these lines. I think this leg has to be tucked in a little bit, somewhat like that, to give it a sense of turning. But it still looks really stiff. I'm going to fix that later. And I'm just going to
do some key posts.คุณอามาซากิคนนี้มาคุยในไลฟ์บ่อยจนไหนเห็นงานเขาแล้วเขาเป็นนักคอมอะครับถามไหมให้ผมถามไหมเขาเป็นนักคอมเขาก็จะทำเอฟเฟกต์ไปดูก็ถามก็ได้นะว่างานเขาอยู่เรื่องไหนบ้างอยากฝึกภาษาอังกฤษวะฝึกก็ถามนะเขานั่งอยู่ให้ผมถามนะจะขอสิพี่พูดภาษาอังกฤษสิพี่ พี่อยากคุยกับพี่ก็ต้องคุยภาษาอังกฤษนะพี่ There's an animation teacher on the very first day of our class she said it is not too late to change job animator lives are so bad Jesus what a way to crush the dreams our young and aspiring animator and it sounds so sad man like the things that we want to do it but it sounds so sad but I do get it right because you're not going to be able to do everything that you like most of the time you're going to do something that you don't like and that's when the pain begins I think Jesus Christ เขินอะสภาพคุณทำได้ Oh, and by the way, Amasaki, can I call you the name in like your username in the Discord, or do you prefer for me to call you Amasaki in the live stream? I mean, I'm not really sure how should I call you. I'm obviously going to call you Senpai because, well, why not? Like some of my Thai chats, they request, not request, yeah, they request kind of. They request and they want to see your work. Like, have you worked on any titles before that you can share? If not, then it's completely okay. Or do you have any work to show in particular? Some of my chats really want to see. They mentioned that they have seen you for quite some time now. ถามเลยไอ้น้องเนี่ยครับเนี่ยเราอยากรู้เราแค่ถามทุกคนเราจะเขินอะไรเราคุยครับเราเวลาเราคุยกับคนอื่นภาษาไทยเราเขินไหมครับก็เขินแหละผมเข้าใจเขินแต่อยากรู้ นิสัยนักปราชญ์โดยเฉลี่ยสกิลคุยคนอื่นติดลบแต่เวลาคุยกับผมนี่พิมพ์เยอะเลยนะครับ สบาย I would just say it. It takes so long just to do one single frame. Why? Animation is so hard. So time consuming. Jesus Christ.
took like 10 years to do one decent cut. Jesus. อันนี้เริ่มคุยบ่อยแล้วอ๋อเข้าใจครับคุยกับคนแปลกหน้าไม่กล้าคุยใช่ไหมเข้าใจครับผมก็เป็นคุยแล้วกูเขินผมจะไม่เขินนะผมจะออร่าฟาร์มนะพอกูไม่คุยกูยืนจกกระเป๋าให้ดูอะกูไม่คุยหรอกแต่ใจจริงกูเขินอยู่ออร่าฟาร์มวิธีในการแสดงออกต่อความเขินแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ทำหน้าเขินนะคนอย่างผมผมออร่าฟาร์มใส่กูไม่คุยมึงหรอกมึงต้องทักกูก่อนออร่าฟาร์มเลยไอ้ดอก Can just call me Shinan. Understood? We're playing around with Houdini, but I never render them out since my PC can't handle, so I cannot show something. And I was directing a project last year, so I literally stuck. I see. Well, I'ma wait for your work then. Let's see. ก็พี่ชายเขาบอกกลับมานะครับว่างานพี่เขาไม่มีให้ดูนะ มีแค่นั้นแหละครับซันเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ใน Houdini เนาะคือผมเข้าใจแต่พอมันเป็นพวกโปรแกรมอะไรพวกนี้มันเวลามันจะเรนเดอร์มันลำบากครับอย่างผมเรนเดอร์ไอ้ระเบิดมาคุณเชื่อไหมไอ้ระเบิดบ้านนั่นนะผมเรนเดอร์12 ชั่วโมง ไอ้สัตว์นั่นขนาดผมใช้ตัวช่วยเยอะแล้วนะแต่ว่าตอนเรนเดอร์มันก็ยังนานอยู่ดีนานมากมันเฟรมละ5 นาทีไอ้สัตว์เฟรมละ5 นาทีไม่ใช่วิละ5 นาทีเฟรมละ5 นาทีนานโคตรแล้วมันมีทั้งหมด50 กว่าเฟรมมึงรอไปเลย10 ปีนั้นเราก็ต้องรอต่อไปเขาบอกว่าเขาทำงาน directing ด้วยนะ Shinan understood I'm almost done with this one am I hold on okay wait when people are going to throw something do they stretch their legs or do they extend the leg I'm going to think like a volleyball player like in the moment before impact they're going to kinda do something like this so like they're going to push their legs back and then when they spike the ball they're going to extend their leg okay so I'm going to use this base of a movement and I'm going to copy it into here so like she's going to throw and then her leg is going to start to extend and then the moment before impact she's going to fully extend her legs to throw this powerful projectile okay we'll try thatจีอดดูอะไรรอครับรอเขาเพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่เองฮะเขา25แล้วตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นนะก็คนเดิมกับรอบที่แล้วนะฮะผมจำยูเซอร์เนมไม่ได้เลย saveหิวอะทุกคนถ้าเราหิวตอนกลางคืนเราต้องทำไงฮะ
เราจะมีวิธีแก้ไหมถ้าเกิดเราหิวตอนคืนอะแต่เราไม่กินอะเราจะมีวิธีอื่นไหมวะตอนนี้ผมหนัก80แล้วเริ่มอ้วนแล้วทุกคน I'll upload all my work in fourth year final graduation which is in 2 years from now though no worries man I'm going to wait to see that no big deal wait so like for your work do you have to make like a full-fledged animation or just like how do you call that like an effect test or somewhat like that do you have to create like an anime or something like that or noพี่ชายเขาบอกว่าอีก2 ปีเขาเอางานมาให้ลงนะเดี๋ยวเขาเอางานมาให้ดู Oh yeah, by the way, talking about Discord, I think I can share the Discord that I'm using, the private one, to you, and you can join that so we can talk about anything. After the stream, I'm going to do that after the stream, not now. Because I cannot really enter Discord right now. I'm going to outright show you the confidential stuff. Cannot do that. I do group project with 30 people. I am only focusing on effects and visual. I do group projects with 30 people. 30 people, that's a lot of people. I see. That sounds really good though. Do you have you faced any production problem up until this point, or is it going smoothly?ผมจะบอกคุณไม่รู้ว่าไอ้ที่คุณถามไปเมื่อกี้ผมถามเข้าไปแล้ว แล้วคุณก็ถามอีกรอบโอ้คุณได้เขินหน้าแหกละไอ้น้อง คุณได้หั่นหน้าแหกเรียบร้อยแล้วมันจบแล้วสบาย I was a director for a project for this group last year. Tell you what, a lot of hardship and problem solving. Yeah, I totally understand that. I do face some problem with a group project too. And I don't think it's that much of a big deal compared to yours. Mostly it's just like people not really want to work, and that's pretty much it. Yeah. We're just like kind of a little bit lazy and then just do everything on like the last day or the last week before the submission. So that's the main problem with our group. ไม่เป็นไรอย่าลองคุยเองบ้างโอ้ดีแล้วครับนี่แหละครับความกล้าหาญที่คุณควรจะมีนะนี่จะเป็นก้าวแรกนะครับแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดสตรีมผมเริ่มมีฝรั่งนะเดี๋ยวเราก็จะกล้าพูดมากขึ้นเป็นเรื่องดีครับจะอยากสื่อสารกับเขาแล้วก็คุยได้นะ I want you to wait for my graduation. My 3D is good for simulations only. My modeling is just procedural modeling. So not up to your expectations, I would say. เข้าใจไหมฮะไม่เข้าใจ Google ไอ้น้อง Google เลยดีแล้วครับสื่อสาร
ช่วยกันคุยนะ เดี๋ยวผมเหงานะคุยอยู่คนเดียว Like, have you faced this kind of problem before where people just don't really want to work? They kind of have some excuse, somewhat like that. But I don't think it's like a full-on excuse. It's more like they have to do something else first. I'm going to smear this out so it gives like this illusions of movement. Classic technique that I haven't perfected. I'm just mimicking. I don't really understand the philosophy of the smear at all. Wait, should not look like this, huh? Hold on. So I think this part is this leg is gonna stay the same, but this one is gonna start moving. So it's somewhat like that. I'll try to finish this during the stream because I have to do a report, an update report to my professor. I mean, they're not going to watch it, but I'm just going to do it because the schedule said so. A lot of smears. Yes, schedule and deadlines were delayed so bad that I had to do the compositing for 39 cuts in 1 month. Jesus Christ. Jesus, man. While taking 30 credits of class at the same time, I was dying. Wow. Fuck me. 30 credits is a lot. I understand that, man. What a rough year. Jesus. But at least you managed to complete that, right? So I guess it's a good and a bad thing. It's good because now you understand how you can manage this kind of stuff in the future. I'm going to be a little quiet here. I'm trying to concentrate a little bit. But you can ask normally. I really want to finish this tonight. Ah!อันนี้มี Final Project Animation ที่ต้องทำให้เสร็จภายใน3 เดือนก่อนเรียนจบใจไม่อยากทำสุดๆเพราะมันเหนื่อยมันล้าแต่ก็ต้องทำให้เสร็จให้ได้เพราะต้องเอาคะแนนโอ้เป็นเรื่องปกติของชีวิตเลยครับหลายๆครั้งในชีวิตเราก็ต้องทำอะไรที่เราไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ฮะแต่มันจำเป็นต้องทำมันเนาะอันนี้ปกติครับเราทำได้อย่างเดียวครับกัดฟันครับแล้วก็ตั้งใจทำ ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเอาเขียนให้งานเสร็จให้ได้ก็ถือว่าชีวิต
เราประสบความสำเร็จไปก้าวเล็กๆแล้วครับ Managed to complete it but it was so rushed that I don't like it. I feel ashamed only able to do that, basically doing 30 minutes per cut, I would say. Oh, I see. That sounds really horrible, man. Since you already really like compositing, I do understand that feeling. But, I mean, we still have a chance, right? You can do better in the next project. Like, I do have that kind of like bad project that I don't really want to show for public too. And I just kind of like shove it. Just hide it away from the public eye. We all have that. Come on. It's almost done. Come on. It's almost done. Please. If I push through this, it's done within tonight. At least I want the character to be done. The effects and stuff can be due later. I mean, can be complete later. คือตอนทำโปรเจกต์แบบว่ามีไอ้แสงลุ้งๆเดี๋ยวผมอ่านภาษาไทยไม่ออกคือตอนทำโปรเจกต์แบบว่ามีไอ้แสงวงลุ้งๆอยากรู้ว่ามันมีวิธีทำที่ไม่ใช้ปลั๊กอินไหมเพราะตอนนี้ลองทำแบบไม่ใช้ปลั๊กอินมั่วๆทำดูแล้วไม่ได้เดี๋ยวแล้วมันได้แต่มันก็แอบแปลกๆอยู่หมายถึงเอฟเฟกต์ลุ้งที่ผมชอบทำหรอไอตัวนั้นก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้ปลั๊กอินมันไม่ได้มีปลั๊กอินสำเร็จทำครับอันนั้นเราก็ต้องใช้ปลั๊กอินหลายๆตัวบวกกันฮะก็ปกตินะคือถ้ามันมีปลั๊กอินสำเร็จนี่ก็โอ้ผมว้ามากจริงๆมันไม่จำเป็นครับเพราะว่าเราทำเองก็ได้เอาจริงๆมันก็คือใช้ตัว fractal noise ครับใส่ polar coordinate ถูกปะแล้วก็ปรับสเกลให้มันเป็นแบบยืดให้มันถูกทิศแล้วเราก็ใส่ตัวลบฉากหลังเข้าไปจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับจะใช้ color range ลบค่าดำจะใช้คีย์ลบค่าดำหรือจะใช้ unmold ก็ได้ครับลบค่าดำตัวคีย์ใช้ตัวไหนก็ได้เอาที่เราถนัดหลังจากนั้นเราก็ใส่ chromatic aberration เข้าไปอันนี้ตัว plugin chromatic ก็มีหลายตัวอย่างผมใช้ของ crate plugin อันนั้นเพราะมันสวยสุดเท่าที่เคยใช้มานี้สวยสุดละแล้วก็ฟรีด้วยใช้ฟรีก็เลยใช้ตัวนี้นะฮะเมื่อก่อนผมจะใช้ quick chromatic aberration นะแต่ว่าหลังๆไม่ได้ใช้แล้วเพราะมันสวยไม่เท่าของเครดสวยกว่าแค่นั้นแหละแต่ก่อนที่จะใส่ตัวปลั๊กอินโครมาติกเราต้องปรับสีมาก่อนเนาะตัวปรับสีใช้อะไรก็ได้ครับจะใช้ทินจะใช้หิวอะไรก็ได้เอาให้มันทำให้มันมีสีใช้ทินก็ได้ครับพอมันมีสีเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่โครมาติกเพราะว่าถ้ามันไม่มีค่าสีเลยโครมาติกมันจะไม่ติดสีลุ้งต้องใส่แกมมาเข้าไปนิดนึงแค่นั้นแหละพูดปากเปล่างง คือมันเป็นอะไรที่ผมจำในหัวผมก็พูดออกมานะทำบ่อยมันก็จำได้ Shift channel is good built-in effects for that. I see. Oh yeah, another questions that have been balking me. Right, so you have heard about the free plugins, right? Can you use that plugin? So let's say if I have like a video copilot plugins, can you use that in anime production or is it illegal to do it? Like, do you need to use a like an in-house plugin or can you use like a free stuff that you can find on the internet? Because I'm pretty sure that this plugins is somewhat
gray because I'm not really sure if you can use it in an actual anime production, but it's completely fine if you are just doing it indie. I just thought of that. Because when I do a course with a Colosso, problem is I need to use these third-party plugins, because without that you cannot really composite anything. So I keep asking them whether it's okay for me to use these plugins, and I just keep asking them until like they are kind of worried. They thought like, bro, did you not draw it by yourself or something like that? Why are you so scared? I'm like, oh no, it's not about the drawing, it's about the plugins. I'm not really sure. So I just sent the legal contract, not a legal contract, like an agreement to them, and they said it's completely fine. But in actuality, I'm not really sure, so I want to ask. Video Copilot is used in almost all anime industries, so it's completely fine. Like the FX console, Saber, all the free stuff, because I am not really sure about the free things that they provide. The paid one I completely agree, but what about the free ones? Do they use it? Or is it illegal because you cannot really use these free plugins to monetize? Not for monetizations. But I'm not really sure. You can use any plugins to boost your visuals as long as it gives a cel look. I see. So no legal problems at all? You can just use whatever? Because I was a little bit afraid of like what plugins I can use. I mean, I do know which plugin that's going to make the work looks cool, but I'm not really sure if I'm allowed to use it in the actual production. Yeah, that was my concern. Right, we're almost done. Please, just a little more lines, and we are done with this frame. We have been staying on this frame for like 10 minutes. Took way too long. Save, there we go. But if you are a student trying to boost your demo reels for portfolio and job hunting, they want you to do in built-in effects, testing your creativity. I see. Yeah, I have tried before, like all of this built-in stuff. Doesn't work well for me. Like when I start compositing, I don't really know or no knowledge about compositing plugins at all. I just use like if I remember correctly, it's extract to key out different colors in the cell. It's not really accurate, but it gets the job done. And then when I use an extract, I can put in, let's say, a gradient or color ramp. So I can create that gradient effects, and then I can put a glow and whatever stuff next. But before I discovered color keep, I used an extract before. It's really pain in the ass because it makes the work so convoluted, but it gets the job done. That's when I have no knowledge about F plugins or all of them or whatever. Was fun times because I don't really know anything, but I want to make it work, so I kind of just make somewhat like a makeshift technique.
I see. Wait, hold on. You did mention that compositing has like a fundamentals. Where can I get that knowledge? Because to be honest, most of the things I'm doing right now is just me playing around. I have no idea of the actual, you know, production rule or the compositing rule. I didn't even realize that there's a rule, to be honest. You mentioned about the rules and I just like, wait, there's a rule? I have no idea about that. It's like there's like a book or something that I can get my hands on. Maybe like an ebook, probably. You can use everything as long as it is up to the standard visually, except pirated apps and plugins. Ah, I see. So you are not allowed to use pirated apps. So no After Effects if it's pirate at all in the production work. I see. Extract is mostly for a movie with green screen. Not green screen, sorry, green back. Something though. Well, if it works, it works. To be honest, man, I have no idea back then. I don't really know which plugins can replicate the color keep look. Back then, I don't really know. Yeah, like I mentioned, I don't really know. But I want to be able to select one color. And I have no idea which plugin that did that function. So I just use extract. I have no idea about other plugins that built in though. Like I know how to key out stuff, but I don't know how to like, you know, keep stuff. I know how to only remove, not like to keep something. Right. Holding this pose, throwing the black hole. Oh, wait. Gotta change the hand placement a little bit. It has to follow this arc trajectory right here. It looks like a Doraemon's hand. Doraemon's. Yeah. Okay. Right, yeah, kind of works. This one, only one frame. This one is going to be full smear. Not really sure how can I achieve that. Yes, there are rules, but it differs from companies to companies. For indie and sub-project, you don't have to care about that. Ah, I see. Nothing too when I was new to After Effects. I was using exposure to glow a lamau. We are alike. I have no idea either, man. Like I know that I want to create something cool, but I lack the knowledge. So I just come up with shit instead. But to be honest, I really think After Effects is really complicated at first. Like there are like hundreds of buttons in the screen at one single time. It's like you're looking at like an airplane buttons, you know, that the airplane cockpit. Like the first time it is so scary. Like you have no idea what you are doing.
but like something click and you want to start experimenting more in this program. And that's for me. มาดูไลฟ์ครั้งแรกเลยครับงานคุณสุดยอดมากเป็นแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับยิปปี้ Try Nuke. I am about to learn it better After Effects. I've seen my friends talking about that too. But isn't it Nuke? No, wait, let me rephrase. Isn't Nuke is for mostly like a live action? Can you use it for anime compositing though? I'm not really sure about that. That's new to me. I have also heard that Nuke is like a node base, I think. And to be honest, I have no idea what's the difference between the node base and the layer base. But for me, I think that After Effects is more intuitive to me. Probably because I use like all of these layers. And I do understand this layer system. But when it comes to the node base, it's really confusing to me. My brain is not braining. But my friends said like it is much better than After Effects. Still have no idea what they mean though. Should I full on smear this or just make like an exaggerate? I'm just gonna make an exaggerating pose. Everything is so long, elongated to give that, you know, speed look. Everything is gonna get elongated. She ate like a gum fruit. Now she's like year 5. You can use it, but the problem is industry use AE a lot. When you are the only one using Nuke, production halts. Yeah, I see. That's what I figured too. Chromatic aberrations? Yeah, that's what she meant, chromatic aberrations. Let me see. Yeah, I think it's going to work, but like it needs a lot of smears, so it fits with the last frame. And super exaggerated pose, impossible anatomy move. I'm going to put a motion blur in here too. People are not gonna like it, but too late. To be honest, I've seen many people comments on my work saying that they like the before composite version more. And I cannot help them with that at all. Cannot do anything, man. If you like the before version, then I guess just look at the before version. I'm sorry, man. Cannot do anything with that. I'm not really sure if it's like a troll, but like some of them really leave a genuine comments, which I really appreciated. But like I said, I have no idea how to help them. Like maybe made a separate version without any composite.
Maybe? Why would I even do that? And it seems like some anime seems to butcher compositing too. Like I've seen many people talk about like the bad compositing stuff. So on, like One Punch Man season 2. I don't think it's bad, it just like, it looks low resolution. Like everything is so muddy and blurry. I really like what they did with the metal texture though. But like I said, it's so blurry. Like they come in like 1080p, somewhere like that. It's so blurry. You cannot see anything. I think it's because of how they process the line. It makes it so blurry. Oh wait, I have to change. Hold on. In time, gum fruit mentioned now probably. So there's no other reference I can do. Like Fantastic Four maybe, like that dude that can stretch. Rubber guy. I have no idea what his name is. But that dude that got crushed by, and I forgot the name again. Like that lady with a power, like a witch. Scarlet something? Man, I don't remember. I'm not like a Marvel expert or anything. I have no idea. I don't remember. Marvel used to be a pinnacle of movie, I think, back in the days, and now it just like fell off. So sad. I remember my parents really excited to watch like an Endgame. It was such a spectacular film. I really like it. Nowadays, it's just like, what the fuck is going on? Okay, everything moves so fast, I cannot see anything at all. Yeah, I think it's going to work. I don't know. We'll see. And the price of Nuke is crazy. I'm using Houdini now, but I do not know if I can afford Houdini after I graduate. I am using a free student right now. How much is that? The Houdini, I mean. Is Nuke expensive? I have no idea how pricey that is. I have no idea. Like compared to After Effects, I mean. I think this frame I'm not going to include the line art. It's going to be like a solid color. I think that's much better. Yeah, I'm going to stick to that.ทุ่มแล้วไวจัดวันนี้ผมไม่นอนหรอกครับผมจะนอนจนกว่าผมจะทำไอ้คัดบ้าจะวาดไอ้คัดบ้านี่เสร็จนะเพราะผมต้องเอาไอ้พวกนี้ไปอัปเดต พรุ่งนี้เขาไม่มาตรวจงานหรอกแต่ว่าผมแค่จะอัปเดตงานเฉยๆนะ How do you position their hand in this pose? Hold on. Okay, so the thumb is inside. Look at the hand. It really looks like gum fruit. Look at that. Like curvy, stretchy. Gear 5th.
มีสกิลชาวบ้านหนึ่งดีแล้วครับฝึกคุยไหมฮะพวกเราจะได้สนิทกันนะไลฟ์จะได้ไม่เหงาแล้วมีคนคุย Houdini FX Workstation License 1 year rental Holy fucking shit $3,000 Brother, you could buy a house with that. Not really, but like I'm exaggerating it. Nuke Studio, 6,000 for. Who are they making this for? Who are they marketing this for? Obviously not the fucking student. Who's gonna have a fucking money to pay for that? Holy shit. This is crazy. That price in this economy, you are crazy. That is fucking insane. Jesus. Well, I am not moving away from After Effects then. Blender, After Effects it is. Budget. Not really budget. Still, Adobe is fucking trash in terms of like their, you know, subscriptions and stuff. They used to do like a one-time license and now they don't. Money. It's all about the money, baby. Money, money, money. Of the capitalisms that they want to have. For big operators, Hollywoods and stuff. Yeah, I know, man. But still. Damn. That's sad. So it means that if you want to have like these professional programs, it's either you are rich as fuck or you are already working in like a prestigious studio, or you are a student in university and stuff. That price is too crazy for indie. You cannot really afford that per year. It's a per year. I'm a cry, man. I'm a cry. And you know, I must stick to Blender and Ambergen. I mean, not Ambergen. At least it's much cheaper. Okay. It's almost done. We have this last frame, which is this one. Nope. There's no last frame. Oh, wait. Oh, it's too quick. This one. Way too quick. Like, wait, so do you have any alternative? Let's say Houdini. Do you have any alternative for that? Or are you just going to pay for it? Even for student, it is student educational, not educational, sorry, education version, which lacks functions like full FX version. You either work for a big industry or you have to be a rich kid. Yeah, like I said. Because there's no fucking way you can afford this yearly. There's no way. That's insane. Or you're like a corporate kids and then you get these license for free. Maybe your dad is working in the industry and stuff. You know, every problem is going to be fixed easily. Just born rich. If you're born rich, you can do whatever the fuck you want. You know, born rich, easy. Man. It's just like they intentionally gatekeep the indie, especially the indie production. Cannot really afford these professional tools. Alternative? Blender, but Blender can only do 20% of what Houdini can do. It is sad. Oh man. This is so sad.
อ๋อพรุ่งนี้เลือกตั้งใช่ผมยังไม่ได้พูดเรื่องเลือกตั้งได้ไงวะเนี่ยผมไม่ไปฮะเพราะว่าทะเบียนบ้านผมยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลยนะผมยังไม่ได้ย้ายกลับมาที่บ้านผมเองนะดังนั้นถ้าเกิดผมจะไปเลือกตั้งผมต้องไปเชียงใหม่ผมไม่ไปหรอกเขาบอกว่าถ้าเกิดผมไม่เลือกผมเสียสิทธิ์ทางการเมืองนิดหน่อยนะช่างแม่งเสียสิทธิ์ทางการเมืองอดกินข้าวมันไก่อย่างงี้ป่ะใครสนป่ะ I heard that Blender is really slow in this like visual effect stuff. Is it true? Like it takes really long time to bake and then play back. It's not real time. Can Houdini do a real time render or like playback?ไม่ไปได้ด้วยเหรอเขาบังคับเหรอครับอันนี้ผมเพิ่งรู้อันนี้ผมไม่ได้กวนตีนนะผมนึกว่าเขาไม่ได้บังคับนั่นแหละผมไม่ไปอ่ะก็เขตกูอยู่เชียงใหม่อ่ะมึงจะให้กูบินไปเชียงใหม่เพื่อไปเลือกตั้งเนี่ยนะมึงไร้สาระไปเนี่ยผมไปไม่ได้ครับเขตบ้าไปแล้วคุณนึกสภาพผมต้องบินไปครับถ้าผมจะไปผมต้องไปตั้งแต่เมื่อวานน่ะต้องไปเมื่อวานแล้วก็ไปนั่งรอไม่งั้นแบบโอ้โหคุณบินไปเลือกตั้งเชียงใหม่นี่คือแบบคนเยอะตายหาเลยโหOr you could get the Unreal Engine Niagara, but not detailed like Houdini. Houdini is so heavy, not real time. Niagara is real time. I see. Wait, if it is heavy, then what's the use for that? Or is it used to create like a very detailed simulations or something like that? Because my only problem with these kind of like simulation is it is not real time. I don't really like it. I mean, probably because I came from like the After Effects ecosystem where you mostly get a real-time feedback on your visual effects. So I probably have like this bad habit like wanting everything to be in real time, or at least to be able to play back almost instantly. Yeah, that's probably my problem, not the program's fault. This frame's gonna be... I'm going to rearrange some timings. Yeah, this one is much better, I think. Yeah. It's much more powerful with more anticipations. Hold on. Yeah. A little better. Take that. Still live. I have to go to the shower. Man, are you just gonna join me to tell me that you're leaving? Why are you doing this to me, man? Yeah, good luck, bro. ที่บ้านบอกว่ามันต้องไปเลือกโคตรขี้เกียจคนอย่างเยอะอย่างนอนอยู่บ้านเรื่องตั้งจบต้องไปเรียนต่ออีกเซ็งอยากทำโปรเจกต์อยู่บ้านโอ้ถ้าที่บ้านบอกเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำใจอะบ้านผมเขาไม่ได้มายครับเขาก็ช่างไม่เขาไม่เลือกก็ไม่เลือกไม่อยากเลือกก็ไม่ต้องเลือกเองผมเคยเลือกไปแล้วไงปีที่แล้วอะแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงอะคือกูเลือกพักส้มแล้วกูได้พักอะไรก็ไม่รู้อะผมก็เลยแบบเลือกทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวพวกมึงก็เล่นลิ้นพลิกลิ้นกระดกลิ้นอยู่ดีอะมันมีประโยชน์อะไรอะอย่างนั้นอะผมรู้สึกอย่างนั้นไปแล้วอะแต่ก็อีกทางนึงเราก็คิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเราคิดอย่างนั้นก็เข้าทางพวกหน้าหล่อว่ะหลายตัวเลยมาเข้าทางเนี่ยคนไม่ไปเลือกเสียงไม่พองั้นก็เอาคนนี้เป็นแทนแล้วกัน Houdini is a very heavily detailed simulation app. 1 minute of detailed file simulation with explosion in Houdini cost me 3 hours to render. What the fuck? You have RTX 5080? Brother, you have better GPU than me, man.
Jesus. Yep, I am cooked. I see now. I see how it is. Well, I hope the result looks really cool. It must look cool, right? I think it should be. Like my 4060 just barely keeping up. So which GPU do you recommend for like doing visual effects stuff? Maybe like a simulations or yeah, somewhat like that. Or what are you doing right now? Do you recommend the GPU that you're using right now? Or you recommend something else? I don't care about the budget. I just want to know which one is relatively stable. Don't have to be the best, but usable. Not if the cache are bugged. Huh, interesting. I have no idea about what do you mean by the cache. He tried me. I think that's soon. 5080นี่คือรุ่นเกือบท็อปเลยนะ พี่ชายเขาของจริงอะของจริงในวงการสเปคคอมโหดสัตว์ไอ้เหี้ยผมนั่งอ่านเลย64 VRAM นี่คือโหดมากเลยนะเพราะผมอะ GPU ผมอะมีแค่8เอง แรม8ไอ้สัตว์เรนเดอร์ควยอะไรเรนเดอร์ได้แต่มึงรอไป10 ปีอะคือผมก็คงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มีงบอัปเกรดขนาดนั้นนะฮะยังไม่มีเหตุผลให้อัปเกรดด้วยเพราะว่าตัวผมเองอะก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะทำอะไรโหดๆที่มันต้องใช้สเปคคอมโหดๆขนาดนั้นแล้วตอนนี้เราก็ใช้ของที่มีไปก่อนนะโอ้ยพี่ชายเขานี่เป็นมหาเทพในวงการแล้วเนี่ยเขามาให้ข้อมูลเราขนาดเนี้ยอย่าลืมขอบคุณกันนะทุกคนนะคือปัญหาคือกูอ่านนะกูไม่แปลงไงปัญหาบางคนที่เขาไม่เข้าใจเขาจะงงกูพูดอะไรอยู่นะไม่เป็นไรครับทุกคนก๊อปวางได้ฮะเราฝึกภาษาอังกฤษกันสตรีมนี้นะครับสตรีมพิเศษสำหรับคนพิเศษ minimum RTX 4070 Super best RTX 5090 but if you're rich as fuck RTX Pro 6000 back well man do you think that I'm rich I'm nowhere near rich so I see 4070 Super interesting I'm gonna search for the price first start from there 4070 Super. Why is my iPhone backing up? Hold on. It's not that expensive, eh? I see. I can relatively get this with my budget for now. But RTX 5090. 5090, how much is that? Jesus fucking Christ. Jesus fucking Christ. Holy shit. God damn. 5090. Oh my god. These are so expensive. And it only comes in 32 gigabytes. It's not even 64 that like you are using. So it must be more expensive. Jesus Christ, Jesus. Man, working as like compositor visual effects stuff is not easy feat. You need a really stable income and a really stable PC. Jesus Christ, okay. Yeah, but thank you for recommending me, man. Appreciate it. It's so hard to find this kind of like insights. So hard. Appreciate that.
64 gigabytes DRAM. Sorry, my bad. Oh, I see. I thought like 64 gigabytes on the GPU. That was fucking wild. Okay, I see. Well, in Thai baht, it's how much is this? 162 420 baht. It's relatively expensive. It's not relatively. It is expensive. I'm going to translate that into USD. Thai baht to USD. 162 420. Funny numbers. It's $5,000. Do you get a better deals than this, or is it much expensive? Because right now in like an online shop in my country, it's $5,000. Around, not 5,000 exactly. It's 5150. 515150 USD. Right now. DRAM has to be DDR5. I have DDR5 right now. I have 128 gigabytes of DRAM right now. But my GPU is 4060, so you know, a little trade-off. I bought the RAM before the inflation of RAM price. A little lucky. Cheaper in Japan. Ah, I see. Interesting. Well, I'm going to fly to Japan, buy this, and come back. Or maybe just... No, I think it's much more expensive if you order from Japan. Wait, is ordering stuff from Japan much more expensive? Or do you have to go to Japan to buy it and then come back? Why is it cheaper in Japan though? That's interesting. Do you have any insights on that? GPU is bottlenecking your PC though. I'm going to pull the spec for you. It's here. i7 140. I cannot pronounce this. Jesus, yeah, you can look at it. It's this one. I'm not sure if this one is good though. You can let me know. ไปนอนแล้วนะคะกูไนท์วันกูไนท์ครับขอบคุณที่เข้ามาชมกันสตรีมมีประโยชน์สตรีมสุดฮา Go to Japan, buy it, tax free it, and go back more cheaper. Interesting strategy. I'm just going to pack my bag and then go to Japan, buy it, and come back. Damn. Yeah, both CPU and GPU bottlenecking the DRAM. What do you mean by bottlenecking? Is it like, is it a bad thing? It sounds like a bad thing. I'm not really used to this word. So if you recommend, what CPU should I get after this? Let's say if I use this for quite some time and I want to upgrade. I'm going to put the screen here. I'm going to continue my work. Oh, it disappeared. Never mind. Yeah, I think that's it. This is it. Boop, boop, boop. Okay, so the rest I have to do with the effect stuff. But it's not that big of a deal because I can complete that relatively quickly. I'm going to... hold on. I'm going to draw something here. Maybe like a color blob in here. Do that later. Yeah. Okay, and I'm going to add some... Oh yeah, about the lighting. I mean, I can just freestyle it, I think. Oh, damn.
there's a bug in my room. Hold on. Hardware performance imbalance, I see. So it's not a good thing. Ryzen 9 7950X at least. Better if it's Ryzen 9 9950X for Rich Kid. I see. Is there any reasons you don't recommend Intel? Is Intel bad? Japan's GPU is cheaper just because they are close to Taiwan. Less shipping costs than it is in yen, so cheaper compared to Thai baht. Ah, I see. Yeah, I forgot to thought about the exchange rate. Interesting. But wait, if I decided to change the CPU, do I have to change the motherboard? The entire thing? Or can I use the same motherboard? Intel tends to have lower cores and threads. After Effects use CPU a lot, more cores and threads for calculating rooms. I see. But will that bring any problem? Or no problem at all? If I decided to switch to Ryzen. Okay, I have to change the motherboard. I see. So it's pretty much just like a overhaul. Like this, change everything. I see. Well, it's probably not something I can do right now because, well, this one is still working just fine. Probably something I will do in the future. Maybe when I move to Japan, because I probably cannot, bring everything like this setup to Japan. I don't think so. The shipping cost is going to be insane. So I probably have to buy new stuff in Japan. Then maybe I'm going to follow your your guide. If I decided to move there, that is. I probably will. In the next 2 years, I think. Or maybe 1 year. Who knows? Do I use iPad for this? Nope. I want to, but I really can't. I mean, we have a clip studio on iPad, but it's monthly subscription, so that's a little sad. Hold on, let me do some screen capture so I don't forget these useful comments. Hold on. Boop. Nope. Okay. And then the GPU. Nope. The GPU. There we go. Thank you. I'm going to do this color guide. Red and green line. And that's pretty much it for tonight. We are almost done. Just a little further.
not a big of a deal. No, is it a big? It is a big deal. I forgot to put a light here. This part. Oh. What did you type here? วันนี้เจอหน้าใหม่เยอะจัดหรือจริงๆคือหน้าเก่าเขาแค่มาเพิ่งพิมพ์ผมว่าเขาแค่มาเพิ่งพิมพ์กันมากกว่าเพราะว่ายอดดูเท่าเดิมครับ16 คน15 คนนะมันก็ค้างกันอยู่อย่างเงี้ยครับผมว่ามันเหมือนเดิมแค่ทุกคนเริ่มปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น AMD is better than Intel for multitasking. Intel is better than Ryzen. Wait, AMD and Ryzen? Is it the same thing? Am I missing something? I think it is the same thing, right? AMD and Intel. No, not I mean Ryzen and in AMD. I mean. Her leg has to be this too. Yeah, it had to be lit too. Intel is Ryzen. Wait, no. Ryzen is AMD. Oh, we are getting hit by a confusion beam. Pure confusion. The same thing, I see. Just the name is already cooler. Ryzen. Jesus, sounds so cool. But to be honest, I did not build this PC by myself. I asked like the shop to build it for me, and I just gave them the list that I wanted to be able to do, and they just put this for me. I have no idea what I just spent my money into. I just got Intel. Low. But I do get a lot of discounts on this PC, so that's a plus. Can you like bring the RAM stick? Let's say if I want to change my motherboard, can I use my old RAM stick? Or do I have to buy the new thing? I'm going to be very sad I have to buy the new thing. I hope not. Please? What are you animating? Is it short animation studio? It is the Uniwork. It is a Uniwork. It's kind of like a short animation. Really short. Just like 1 minute long. Super short. It doesn't have any dialogue. It doesn't have any solid story. It's just two elves fighting each other. That's pretty much it. As for now, my DRAM has 128 gigabytes, DDR5 too, very fast, but your GPU and CPU can't keep up, so it bottlenecks your performance. Okay. Woo! Thank God it works. Because I'm going to be very pissed if it doesn't work and I have to buy a new one again. It's fucking stupid now. That is so stupid if it doesn't work. Thank God. Old one is probably fine. I hope so. Please. I spend so much on this. Even with discount, it's still a lot of money. I see. Yeah, maybe I'll upgrade when I land a job in Japan. I'm going to build my PC there. I'm probably going to leave this PC here in Thailand
and then build a new one when I arrive to Japan. That's the plan. Imagine the price starts to skyrocket when I went to not when I go to Japan. Starts to cost like double from what it used to be. Damn. Are you going to Japan? Maybe. I'm going to be honest, I have no idea. I want to. I'm still finding a reason to go. If I probably land a job or maybe get some contract, then I would go. Or maybe just go like for a language study. But that's going to be like in the future, not now. Can I show my task manager again? Sure. Here. Just let me know what should I select on. Please don't DDoS me. Please. Here's the RAM. Talking about PCs, but bro set up most expensive parts is Wacom Cintiq. Yeah. This thing that I'm using right now is much more expensive than my fucking PC. I have no idea how did I just collect that kind of money. Like I used to open like a shirt shop, and I was really lucky that it did pretty well, and I do have a lot of like savings from that. But to be honest, I already kind of spent almost everything into like this setup that I'm using right now, so my saving is kind of like non-existent right now. Memory, please. Isn't this memory? Am I missing something? This one? $5,200 now. Does your DRAM support? I have no idea, man. How do I look into that? I mean, in the PC case, I saw that it said like DDR5. It said like that, but I have no idea, man. But I got YouTube. I don't have TikTok, and to be honest, my income from YouTube is not that high. To be honest, it's like $100, not per month, like 2 months ish, because it takes a lot of time for Google to transfer the money, so it's not per month. And like $100 is not enough for me to live in monthly basis. Search on your product online and the brand, how much MT they give max. Okay. Is it XMP? Brother, I have no idea what brand I'm using right now. I'm going to kind of hunch over to see. Hold on. Okay. I'm gonna search. Why not TikTok? Good questions. I don't know, man. I just did not have any TikTok yet. It probably will blow up like you suggest, but like it's probably because I already have Twitter. So
That's why I don't have TikTok. What a fucking weird excuse. Like my Twitter is kind of doing well, so I don't really want to. I don't really want to have other platforms. It's this one. Hold on. Fury DDR5. I think it's 34, not 34, 32 gigabytes. And I don't remember which one it is. It looks like this one. That makes so much sense. No. I think it's this one. Right? Because it does fit with my... No, it's not even. It's even not that one. But it's the Fury brand, this one. I don't remember which. Probably like, yeah. So like the spec suggests it's 5,200, so it's pretty much this one. But since you're using 4 sticks of DDR5 for stability, overclocking it to 5006 at max faster. How do I do that? That's the question. Do I have to like install something or, you know, talk it out? Telling it to go faster? I don't know how do you do it. But Jesus, this price is so expensive. Look at this. 26,000 bahts. That's like, how much is in USD? It's... I have no idea how much is that. Hold on. Google time. 26,790. This is like $800. And the price of this RAM is so expensive now. It's BIOS settings. Ah, I see. Wait, am I risking something? Like, if I decided to overclock it, will I risk exploding my PC? Or something like that? I have no idea. Like, what are the risks of overclocking stuff? I'm pretty sure it's not like you hitting a NOS in like a racing game. I'm pretty sure of that.สวัสดีวันอาทิตย์ครับคือวันนี้กูต้องทำให้เสร็จอะเพราะว่าผมต้องส่งอัปเดตให้อาจารย์เขาไม่อยากดูหรอกแต่ผมจะส่งเพราะว่าเขาบอกให้ส่งวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ตามเวลามันคือวันนี้ผมก็จะส่งวันนี้แหละเขาไม่ทวงกูจะส่งคือปกติอาจารย์เขาจะทวงใช่ไหมทวงงานนักศึกษาอันนี้กูอาจารย์ไม่ทวงแต่กูจะส่งเรื่องกูผมเพิ่งอัพแรมไป128เพราะต้องการเสียใจไปข้างหนึ่งโอ้โหสภาพแล้วพี่ชายมาซื้อตอนที่แรมแม่งแพงชิบหายไปว่าสภาพเสียไปเท่าไหร่ครับกล้าบอกผมป่ะกล้าบอกทุกคนในแชทหรือเปล่าว่าคุณเสียไปเท่าไหร่ You're not risking anything, just using full potential. But you know what? As of now, your CPU and GPU is bottlenecking. No meaning doing overclocking. Do it after you change spec, I guess. I see. Wait. So if there are no repercussions at all, why won't they do it like off the factory? Why would they kind of lock it in a slower, I don't know, how do you call it, processing speed? What is this software I'm animating? It's Clip Studio Paint. Clip Studio Paint. Clip Studio. My handwriting is so good. Studio. Nope. Studio Paint. Nope. Paint. With EX. The reason why I use EX because it doesn't limit how much frame you can use. So it's pretty good. RAM 128โอ้ถ้าเกิด
ถ้าเกิดทำงานแรม16นี่มันก็จะซีดนะทุกคนซีดAfter Effects มันก็จะขึ้นเตือนว่าแรมไม่พออยู่ตลอดครับคุณไม่รำคาญก็รำคาญแหละแต่ว่าผมเข้าใจดีว่ามันทำอะไรไม่ได้แรมมันแพงทุกคนคุณอยากจะมาอัปเกรดแรมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะมึงได้ซีดกูบอกเลยไตมึงหายไปข้างหนึ่งแน่นอน1,000,000%มึงซีดเลยที่เหมือนพี่ชายที่เขาเพิ่งอัปเกรดแรมเป็น128มึงซีดเอาล่ะพี่ซีดไปเกรดก็กลับก็ใหม่แล้วสำหรับรายการไตหายคลิปล่าสุดพี่บูมเขาเล่น GTA นะในที่สุด ความฝันของพวกเราความฝันของเราโลเพที่กำลังรอคอย GTA เติมซีดซาร์ดมาอย่างเดินนานเขาก็ได้กลับมาแล้ว แล้วแม่งอยู่ๆก็ไปเล่นนะไม่มีการบอกไม่มีการข่าวหาอะไรเลยอยู่ก็เล่นนี่กูไม่เข้าใจว่ะพี่บูมนี่เขาเป็นสุดยอดมาร์เก็ตเตอร์เลยว่ะเขาแบบเขารู้ว่าผู้คนต้องการอะไรทุกคนผมโดนไป17,00012,000โอ้โหสภาพ17,000ไอสัตว์ราคาคอมราคาเกือบเท่าคอมแล้ว1 ใน 3ของคอมผมว่า13,000It's just Windows and BIOS they like doing research stuff low. Well, lower MT has better stability, but it doesn't differ much stability and boosts significantly on the RAM performance. I see. Your English and Thai both are good, I can tell that much. Well, I am Thai, so it's my mother language. I have to be able to speak that. And English, yeah, I'm really happy with that compliment. Appreciate it. Well, I've learned it for quite some time now. So I am quite used to it. Well, my accent is, I don't think it's really that great, but like, if you are understanding, if you understand it, then it's good. Also, my vocabulary is quite limited. I mean, I can speak in daily life, but like, when we start to use like English premium, I don't really understand. Like some of the, premium words, I don't have access to that yet. โอ้ขนาดมือสองนะกว่าผมจะเปลี่ยนเครื่องต้องขายไตโอ้พี่ครับไตมึงข้างละ10,000อ่ะถ้าไตมึงข้างละ10,000นี่มึง ชีวิตมึงไม่มีค่าเลยนะไตนึงมันค่าละเป็นแสนไม่ใช่เหรอวะเกือบล้านเลยป่ะไตอ่ะถึงป่ะวะน่าจะเป็นแสนมากกว่าโอ้ขายไตข้างหนึ่งคุณได้แรมตั้งกี่อันโอ้ยเยอะแยะอย่าไปคิดมากอะราคาเกือบเข้าเครื่องหนึ่งของโน้ตบุ๊กที่ผมเพิ่งใช้ตอนนี้โอ้แรมเดี๋ยวนี้มันนะบ้าบอกเขาแตกทุกคน It's like European accent. Ah, I see. European teenager. And to be honest, I have no idea why I got this accent too. Like, it just happens to be like that. I don't know. เห็นบอกไตค่าละ4 ล้านโอเคผมประเมินค่ามันผิดไปผมนึกว่าไตค่าละ100,000ผมว่ามันทำไมมันต่ำๆวะ ไตต่ำซื้อ5060 Ti เพราะอยากเอา VRAM แต่ทำ 3D ไม่เป็นเอาไว้เรียนที่แคมป์แหละโอ้พี่เอ้ยมึงจะซื้อของแพงมาทำไมวะเนี่ยครับกับดักนะครับนี่คือกับดักของคนคิดล่วงหน้าครับเพราะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะตอนที่ผมซื้อ MacBook อ่ะผมก็คิดว่าซื้อมาเอาไปใช้ยาวๆแล้วความจริงคือกูใช้อะไรไม่ได้เลยตัวอย่างกูใช้ไม่เป็นปัจจุบัน MacBook กูอยู่ในกล่อง ไม่ได้ใช้เปลืองเงินเหี้ยคือมันก็เอาไปใช้แบกตอนเรียนมหาลัยแหละตอนเรียนมหาลัยนี่คือใช้พวก MacBook อะไรโอ้โหฉลุยง่ายดายมากช่วงร่ำรวยของพี่โทรี่ตอนนี้กูไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่แล้วตอนนี้กูเริ่มจนแล้วเงินเก็บกูเริ่มไม่ค่อยมีแล้วกูไปใช้ซื้อคอมหาเหี้ยพวกนี้หมดเลยแพงชิบหายแต่ละอย่าง
Please don't. I am not going to even read that. You know, even English premium, even I see the word, I cannot pronounce it. I'm going to try it. I am engaging in the deliberate consumption of exquisitely curated organ. It's like I'm playing Roblox. Like, you know, there's like that one Roblox game where there's like a typing fast game, you know, and there's like that hard mode with this kind of like premium words. Only the rich can use it. I am not smart enough for these words. I am not worthy. It's like I'm being gatekept, man. I cannot read it. I cannot understand it. Even I see it, I cannot pronounce it. Do Japanese have this kind of words, like these premium Japanese word? I think so, right? There must be like these premium words, like this useless word that you don't even use it in daily life, but it exists somehow. It's only ever used in court and something like that. Do Japanese have these kind of words? We are almost done, guys. I have said this for like a million times now that we are almost done, both in Thai and English, but we are still working. It's still not done. I like to keep my hopes high, even though the work is not by any means finished. It's going to take like more hours to complete. I mean, you guys were colonized by French people. Nah, man, you don't get to talk shit on us like that, man. Nah, that was a joke. No big no harsh feeling. But I think Thai people, we almost got colonized. I think so, right? In the history, we almost got colonized by French. I think it's a French, right? But well, our king is kind of smart, so he knows the way to talk things around. Man, I have no idea. I'm not really good with history. But at least we never get colonized. Maybe. I don't remember the history at all. I mean, they kind of teach you in the high school, but I just play games, so I don't remember. Man, fun fact, we weren't. Yeah, we weren't. We never get colonized. Brother, you are sending me this Japanese word. Do you expect me to pronounce it? I have no idea. It looks like... The first one looks like a fucking maze. The second one looks like a castle. And I cannot see the third one. I'm nearsighted. I cannot see. Damn. It looks like Chinese word. Looks Chinese enough. Yeah, I believe you. Of the premium Japanese word. Bro pay like a live subscription to premium words. He got the pass. Can do whatever he wants. Oh wait, I did not add this light here. Hold on. We are almost complete. Yep, and I keep saying that word. I keep saying it. I gotta stop saying it. It's not real. It's not nearly done. Gotta stop. Come on. It's like only 5 frames. We cannot spend 2 hours for 5 frames. That's ridiculous.
Please. Please. No. What? Can't fight guns with elbows and knees, and now we are using สำนวนภาษาอังกฤษไม่รู้อ่านไม่ออก Premium Japanese, and some of them was asked in N1 too when I was taking the test, and I'm going to leave it at that. You know, I am not premium enough. I have no subscription. I'm just going to leave it at that. I'm not eating a premium buffet. You know, we are eating normal in this economy. No need to be premium. I mean, I'm going to get cooked nonetheless. When I was little, all I know was Tony Jaa is from Thai. What is from the movie? I just leave this chat for 1 hour while all of chat is English already. I have no idea. You know, that's the beauty of my live stream. You have no idea which week is going to be dominated by Thai people or English or international viewers. You have no idea. Maybe we will have like a French guy or a Japanese guy join my live and I have no idea how to communicate with them. That's the beauty of my live stream, baby. Everyone is speaking in their own language. I'm just here doing my own stuff, trying my best to communicate with y'all. Such a crazy stream. You're from movie. สำนวน maybe poem is same thing. Isn't it like an idiom or something? What is idiom? What is idiom? Yeah, good questions. What is idiom? What is idiom? What the fuck was that search? What is idiopathic hypersomnia? Is this another premium English? Is Google watching my live stream? What is this word? Hold on, I'm going off topic here. What is idiopathic hypersomnia? Idiopathic hypersomnia is a chronic neurological... I am not reading that shit. Fine. We are going back. What is idiom? A group of words established by user having a... It's not an idiom, obviously. There's another word. It's not idiom. It's... I've studied this before, but I already forgot. What is six... Oh my god, get the fuck out of here. Okay, fine. You know, I don't know. I think chat is gonna know. You can do it for me. Yeah, idiom is สำนวน Okay, I see. We gotta separate. You don't sing that fucking song in my stream. You never. Stop it, man. Stop it. I don't want to get flagged by YouTube again. I have gotten flagged by YouTube once because I say some weird slang and they flag me for that shit. Please no. Please. I think we can say that slang in Thai but not in English. That music, not music, that song, you know, that celebrate our differences song, it still resides in my soul, in my head and in my soul, rent free. And the problem is when someone mentioning it, not mentioning, like someone mentioned that, I cannot stop singing in my head, and now I am singing it. I cannot sing it out loud, for obvious reasons. Jesus, it's getting louder. How do I make it stop? In the next 5 minutes, I guess I'm going to start singing. Fuck it. I'm holding it in.
I'm doing my best. Proverbs, metaphor. Proverb. I guess it's a proverb. Wow, look at this stream. Such a high quality stream. Proverbs. I think it is. Proverb. A short fitty saying a general use. It is a proverb. Proverb ไทยสุภาษิตไทยแปลไทยสุภาษิตสุภาษิตสุภาษิตกับสำนวนเอาล่ะภาษาไทยสุภาษิตกับสำนวนสุภาษิตและสำนวนเป็นถ้อยคำที่เปรียบเทียบคมคายและแฝงคติคือมันเหมือนกันไหม Is idiom and proverbs the same? And I'm not going to even pronounce this premium words. สำนวน idiom ถ้อยคำที่เรียบเรียงและถ้อยคำที่เรียบเรียงสลับสลวยกระชับมีความหมายไม่ตรงตัวอักษรต้องแปลความหมายเชิงอุปมาอุปไมยกินน้ำใต้ศอกขี่ช้างจับตั๊กแตนสุภาษิต proverb ถ้อยคำมุ่งสอนใจเป็นความจริงแท้ให้ข้อคิดดีงามเช่นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทำได้ดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็คืออีเดียมสำหรับคนที่อายสุภาษิตสำหรับคนตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยใครมันคิดคำแห่งสวยพวกนี้วะเนี่ยกินน้ำใต้ศอก drink water under elbow ขี่ช้างจับตั๊กแตน riding elephant catching crickets such a cool idioms no wonder why Thailand is such a beautiful country คือ I guess the proverb is more universal I would say the idiom in Thai it's really stupid right this one I'm going to do some goofy translation here it's not Chinese geez. Get now Taisa drinking water from under the elbow can you guess the meaning of this all of the international viewers I have no idea what this means either let me search it's จำต้องยอมตกเป็นรองเขาโดยมีที่มาจากการI don't know hold on จำต้องยอมเป็นรองเขาไม่เทียมอันนี้มันภาษาไทยพรีเมียมที่กูอ่านไม่ออกเหมือนเดิมเนี่ยมักหมายถึงเมียน้อยที่ต้องยอมลงให้แก่เมียน้อยหลวง drinking water from under the elbow such a poetic even I don't know what that means it sounds so stupid it's as stupid as it sounds it's skeleton and the shields all over again Rah! Yeah, that one I can kind of say. The other one that I cannot really sing it. I'm pretty sure that I sing it out loud, then this stream ends immediately. Like so, yeah, let's go back to here. So what this means in น้ำใต้ศอก or drinking water from under the elbow, such a poetic, means you have to be a second wife. Yeah, that's what it literally means. You have to be a second wife, not the main one. You have to be the second one. That's the beauty of Thai language, man. The thing that they're saying and the thing that it means have no correlations whatsoever with the actual meaning. This is so fucking stupid. I love this language a lot. You know, it's one of the language that people mistakenly thought like it looks like a cat paw. Such a cute language. And we have like almost, how many alphabets do we have? A lot, but we don't use but most of them we don't really use it. So we have them for no reasons. It just there exists.
but we can't use it because there are no words in modern Thai that we can use it. Does cup mean bro? Cup is like it's like saying yes. It's like saying hi in Japanese, hi. But the problem is you can place it wherever you want. You can place it in the front, in the back. So like it means differently. So like if you say something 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 and then cup, it just you are ending the word with a politeness. But if you're only saying like cup, it means like you are saying yes. Yeah, yes, and then like question marks, yes or yes. Like if you have cup and then question mark, then it means yes. If no, then it's yes. I just sent a fan-made Demon Slayer video to your Discord. Very cool. Very good. Cool using of Blender and etc. Yeah, I'm going to check that out. And I thought Japanese was tough. I mean, Japanese is tough because of the kanjis and stuff. It's much harder. If we only looking at like hiraganas and katakanas, then I think it's much easier. But with the inclusion of kanji, then it's much harder. Because at least Thai word, we don't really switch the writing system or anything. We use the same alphabet for every single words. But in Japanese, you do have a hiragana, katakana, and kanji. 3 goddamn different writing systems. Not writing systems, like 3 different language mixed in. So it's really complicated. So it is. I think it's also because it's hard to pronounce too. The Thai word is really hard to pronounce. So even if you learn everything, you might not be able to pronounce it like a native. It's really hard. Wait, so is this Demon Slayer made by you, or was it made by someone else? Just like Japanese, different scenario, different meaning. It is kinda, yeah. It's also the tone of how you saying it will differ too. Problem is we are not really that popular, so I still think that Thai is really cute and it's really, I mean it does have a lot of like cool characteristic, but we don't really have any media that can push our language into global like audience, so it's quite hard for people to care. Like compared to Japanese, that is. What the fuck happened? Oh, it's Eraser, obviously. Just want anime a lot and nitpicking the way they speak, becoming good pronunciation. I wish I could make something like that too. I cannot draw Sakuga. It is from other people. Oh, don't say that, man. Everyone. I want to say good things, but my brain is kind of turning off. Like I think you have like a better things too, right? Doing effects and stuff.
So it's mostly like a trade-off. Like I can draw, yes, but like my drawing quality will not be the same as the guy who spent most of his year doing animation. I mean, I can draw, but like it's not really that great. We do have all the trade-off and stuff, so yeah. You either win some or you lose some. That's pretty much how the life is. Oh no, you guys are popular. Are we? Are we popular? Oh, I did not think of that. If so, then it's really nice. Yeah, like I said, I think that I is really cute and really expressive. Like you can say a lot of cool stuff in Thai. And also it does express a lot of like feelings and stuff. It's really cool. It's just a little hard. Which I do agree is quite hard. Man, will we complete this in time? I mean, it's going to finish in the next 10 or 20 minutes, but like, I have to do a slide too. Which, you know, since people are still here, I might as well just do a canvas presentation here in the stream, so we can just finish this and I just stop the stream and go play Roblox or something. I have friends from, I don't know what do you mean by SCH, I'm sorry. 18 years old, a genius Sakuga drawer. He is called, what is going on with my chat, hold on. Anikari, is that the name? Every time I look at his drawing, I'm just like, bruh, talent. เหรอ Goodbye ทุกคน Goodbye ครับ ฝันดี ขอบคุณมาก ที่เข้ามาจอยกันนะ Good night. ผมอยากรู้เขาว่ารีพอร์ตยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะรอแป๊บนึงผมตัดเส้นให้ใส่กันแต่ของวันนี้มันเป็นช่วงปี 4เลยครับแล้วก็อย่างหนึ่งคืออันนี้ก็เราติดแล้วเนาะถ้าติดแล้วก็ยินดีด้วยครับแต่ว่าตัวหลักสูตรอะคือมันเปลี่ยนมันของเราน่าจะเปลี่ยนแล้วนะตัวหลักสูตรอาจจะไม่เหมือนของผมแต่ว่าดูของผมไว้เป็นแบบอย่างก็ได้ครับAlmost there. Maybe. I don't know. I really want it to be done. I want to do something else. Please. Oh.รีพอร์ตจริงๆก็ผมทำเป็นแค่อัปเดตรายสัปดาห์ครับซึ่งอัปเดตรายสัปดาห์ผมก็นะไม่ได้ ไม่ได้ทำละเอียดเนาะส่วนมากผมก็แคปจอมาจากไอ้ที่ผมโพสต์ลงไปในเฟซอะว่าส่วนมากผมทำอะไรเสร็จผมก็โพสต์ลงเฟซผมจะได้กลับมาดูแล้วก็เอาแม่งมาเขียนเป็นรีพอร์ตซะเลยครับง่ายดีแต่ผมคิดไปคิดมาน่าจะไม่เอาดีกว่ามันดึกแล้วอะไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวแรงมันหมดฮะเพราะพรุ่งนี้ผมต้องเก็บแรงไว้ทำงานลูกค้ายังไงสไลด์ผมต้องทำคืนนี้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยไปทำไปแล้วเดี๋ยวแม่งคุยหมดแรงกัน
ตอนนี้ผมก็รู้สึกแรงจะหมดละแก่แล้วครับเดี๋ยวนี้ผมแก่แล้วแต่กูแก่แล้ว Alright, our last frame, and we are done for tonight. Come on, please. Brain, you gotta start function. Brain, come on. Please. Okay. I gotta stop fidgeting around and start drawing. Focus, mate. Focus. Come on. We are almost done. Yep, and it's done. There we go. See the results. Yep. Yeehaw. Yep. Alright, well, it's already done. I said that I might do like a Canva presentation in the stream, but on second thought, I don't really want to do it anymore. I'm so tired. It's 12 a.m. which is in Japan, it's like 2 a.m. right now. We're getting sleepy, I guess. But I'm going to show my presentation first because someone asked me about that. Hold on. Canva presentation, recent, mini project reports, this one. Cannot show you my ID and my real name, I cannot do that. I'm going to kind of delete this out. Okay. คือแล้วนะคอมเมนต์งานใหม่ยังครับใกล้ๆสิ้นเดือนค่อยคอมเมนต์อันนี้คือรีพอร์ตผมนะอันนี้คือตอนเทอม 1นี่แล้วก็มีคัตติ้งสุดมันอยู่ตรงนี้นะคัตติ้งสุดมันอันนี้ผมจะทำที่มาความสำคัญของผมอยากทำอะไรเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตละก็คือสัปดาห์แรกทำอะไรสัปดาห์นี้ทำอะไรเฮ้ยนี่ผมเอาเรื่องวงในมาให้ดูแล้วนี่หว่าจริงของนี้ให้ดูพับบิกไม่ได้เนี่ยช่างมันยังงานกูอาจารย์ไม่อยากดูเลยครับในตอนแรกไอ้คัทที่มันเป็นหมุนๆอ่ะมันเริ่มจากอย่างเงี้ยคุณเห็นปะเนี่ยกูเอากล่องมาวางเนี่ยแล้วก็จับหมุนนะตอนนั้นมันเริ่มอย่างนี้จริงๆเว้ยตอนนั้นผมยังไม่ค่อยจำไม่ค่อยผมไม่รู้วิธีทำเลยผมก็เอางี้มาก่อนเอาบล็อกกิ้งกล้องมาก่อนตัวนี้ตัวน้ำคือผมทำอย่างนี้เห็นไหมเอาเพนมาวางแล้วก็เอาน้ำมาวางแล้วผมก็วางเป็น primitive shape กันเอาไว้เพื่อทำให้มันมี interact เหมือนกับตัวละครมันโดนน้ำจริงๆอ่ะมันก็อัปเดตไปเรื่อยๆเนาะนี่ผมก็ค่อยๆทำอันนี้งานแบ็กกราวด์งานฉากหลังเป็นอย่างนี้อันนี้งานเอฟเฟกต์ต่อนี่คัดนี้เป็นคัดแรกที่เริ่มทำคัดแพชชั่นอันนี้คัดถัดมาคัดแพชชั่นเหมือนกันนะหลังๆเริ่มไม่ค่อยมีแพชชั่นนะหลังๆเริ่มแซดอันนี้วันหยุดปีใหม่ผมไปเที่ยวนะอันนี้ก็อัปเดตต่อนะเห็นว่ากูเริ่มเขียนน้อยแล้วกูเริ่มขี้เกียจเขียนละกูเริ่มขี้เกียจอันนี้อันตัดมาอันนี้ก็อัปเดตตัดมาเห็นป่ะผมคือแรกๆผมก็เขียนละเอียดไว้เห็นป่ะเขียนละเอียดปุ๊บแต่หลังกูขี้เกียจเขียนละเดี๋ยวกินไปกันแล้วก็จบแล้วนี่ก็คืออัปเดตว่าผมต้องทำอะไรต่อซึ่งเดือนมกราผมก็ทำได้ตามเป้าแล้วอันนี้4คันนี้คือเสร็จละเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับก็ไม่ถึงกับตามเป้าหรอกเทอมที่แล้วผมเขียนไว้ว่ากุมภาพันธ์จะทำอะไรแบบเป๊ะเทอมนี้ผมเขียนว่าเคลียร์คัทที่เหลือให้หมดเท่าที่ทำได้อาจมีการลดสเกลหรือตัดบางส่วนออกให้เข้ากับเวลาที่มีไอ้สัตว์กูแม่งสิ้นหวังแล้วกูโคตรสิ้นหวังเลยเนี่ยประมาณเนี้ยครับเนี่ยผมก็ทำเป็นแคนวาอัปเดตอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนท้ายสุดของเทอมอ่ะเราจะต้องทำเป็นเล่มรายงานก็คือผมต้องเอาข้อมูลตัวนี้เอาไปก๊อปแล้วก็ไปวางเล่มรายงานทั้งหมดเลยประมาณนั้นครับประมาณว่า behind the scene report ใช่ครับประมาณนั้นเลยก็เป็นรีพอร์ตเบื้องหลังว่าเราทำอะไรบ้างในเดือนนั้นนะครับอันนี้มันเป็นการควบหลายเดือนหน่อยมันก็จะเยอะแต่
แต่ว่าอย่างอันที่ผมกำลังจะทำถัดไปเนี่ยมันก็มีแค่4 ครั้ง5 ครั้งนะครับก็มีแค่5 หน้าแค่นั้นแล้วก็จบละไม่เยอะประมาณนี้ครับแล้วผมก็ต้องทำคัตติ้งก็เดี๋ยวผมเหตุผลที่ผมมาทำอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่คัตติ้งเนาะพวกนี้เอาไปใส่คัตติ้งให้หมดที่มันมีอีกนะนี่มีอีก2 อันเนาะเนี่ยมีอีกประมาณนี้ครับโอเคผมเตรียมเอ็กพอร์ตงานละโอเคแต่ถ้าเราขยันเราก็เขียนละเอียดได้ครับเขียนละเอียดก็ดีกว่าอาจารย์ก็ให้คะแนนดีแต่ว่าผมดูทรงแล้วอาจารย์ผมแม่งไม่มาตรวจงานด้วยตามผมก็เขียนตามมีตามเกิดไปขอบคุณมากครับยินดีครับ Alright so I'm going to end the stream because it's really late this is probably the one of the longest stream that I have ever done it's almost like how 4 hours I think it's pretty long I usually only do like 2-hour stream so thank you so much for tuning in I still have a regular stream on Saturday so if you are free you can come and join thank you good night bye bye ไปละสวัสดีครับทุกคนเจอกันสัปดาห์หน้า see you next Saturday bye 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 good night ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเลยครับกดไลค์เลยกดไลค์เลย adios adios let me bring my knowledge in Italian language buonanotte ciao buonanotte in Japanese how the fuck do you say good night oyasumi yeah oyasumi bye bye สวัสดีครับ bye bye that's fucking 4 language let's go woo bye bye